take your seats. We are about to start. Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Day 2 of the Govtech4Europe Summit here in Rzeszów, a city that has become the digital capital of Europe for these 2 days. Yesterday, we opened up big questions from AI and the importance of cross-sectoral cooperation. Today, we go even deeper with new perspectives, fresh voices, and even more
concrete examples of how innovation is reshaping the public sector. Thank you for being with us today, and I highly encourage you, I'm going to switch to Polish for a while. Szanowni Państwo, serdecznie zachęcam do korzystania z naszych zestawów słuchawkowych, które umożliwiają tłumaczenie symultaniczne naszych sesji, ponieważ najbliższe 2 panele w dniu dzisiejszym odbędą się w języku angielskim. Zachęcam, zestawy słuchawkowe znajdują się tuż przy wejściu do naszej auli. And now I'm gonna go back to English. So these 2 next sessions will be conducted in English. So those of our guests that do not feel comfortable enough to participate in the conversation in English, we encourage them to take the headset and be able to be involved in the session 100%. So let us begin with the first session of the day. And the first session of the day is very close to my heart. This is a session about the cooperation and competition. It's EU versus the world. So I would like to open up the stage and welcome our speakers for the session. Let me start with Ms. Kamila Gasińska, international GovTech expert, co-founder of GovTech Global Alliance, and member of the World Economic Forum's Global Future Council on GovTech and DPI. Thank you for being here, Kamila. Mr. Alex Borg, GovTech4All coordinator from Lisbon Council. And Mr. Matti Schneider, Executive Director of Open Fisca. Please welcome on stage. First of all, thank you so much for being with us today. I hope you enjoyed the first day of Summit. I know that you had also a very incredible, important discussion held yesterday at the very last session of the evening. I hope everything went well for you, and I hope the discussions were productive. But today I would like to talk to you on the main stage and discuss the things that I think that we all are thinking a lot about, especially about how the EU competitiveness looks across the world, and what can we do to support others, but also what can we do to lift up the level of our innovation sector? How can we be the leaders, the true leaders worldwide? So I would like to start with a little icebreaker for all of us. So first of all, what's your current focus maybe in the GovTech space? And tell us a bit about what will be the perspective you're going to approach the discussion with. What is your current approach in the GovTech space? Where are you seated in? And yeah, what you're going to bring us today to the table, to the discussion? We can start maybe from Kamila. So, hi everyone, thank you for having me here. So although I've spent last 6 years working in the GovTech space, mainly in Lithuania, but also in Europe, as you've mentioned, I'm co-founder of GovTech Global Alliance. So in this panel, I'll be representing the world more than Europe, because I've been working with more than 40 countries during last 6 years, and there are so many topics, super interesting in the GovTech field, and hopefully today we can unravel some of those. Thank you. Yes, please go ahead. So today I'll be representing the EU perspective, but just obviously as a disclaimer, I'm not an EU representative. I happen to be one beforehand as well. I'm somebody who really strongly believes in the European Union, in its values, in what it really stands for. So I'll be taking that perspective today. I'm really honored to say I'm the project coordinator for the GovTech4All project. In fact, these 2 lovely people on the stage with me are actually colleagues in the project with me, and I'm really proud of that because I get to work with a really incredible team.
from people who have a lot of different kinds of experiences. So yeah, I call it my baby always because it gives me lots of blood, sweat, and tears, but I'm incredibly proud of it. So I'll be taking on that perspective today. And I'm going to hand over to Matti here, please. Matti. Yeah, so I'm indeed Executive Director of the Open Fisca Association, which is a digital common, but I also lead another digital common called Open Terms Archive, and I sit at the Digital Commons Expert Group Task Force for the Next Generation Internet Forum. So yeah, definitely this approach of free and open source software with a democratic governance and a positive social impact is one that I will be taking, that embodies, I believe, a maybe not new, but at least newly invested way to collaborate between the public and private and civic sectors. And I'm also happy to bring on stage my experience in the digital transformation space as a co-founder of the French digital services incubator, beta.gouv.fr, well, more than 10 years ago now, and having worked in the digital transformation agencies for different governments around the world. Thank you so much. Thank you. Thanks to all of you for being with us today. Thank you for agreeing to take part in the session. And let me just start basically with the questions. So maybe I'll start with you, Camila. So you said that you've been working widely with lots of countries around the world. And you also worked within the EU, right, with various EU countries. So what is your approach? Where do you see the most enthusiasm and most resistance to the GovTech cooperation, basically? So I'm coming from post-Soviet country, and I think that Poland can also feel this vibe a bit, where public sector officials are considered to be are considered not to care, you know, that this is a very comfortable space to live, like, you know, this is a comfortable job, you get it when you're young, and you sit there, do nothing, basically you get your salary, and that's it. And I had this belief myself, actually, before I entered the public sector, and I started with the Ministry of Education, this 6 or 7 years ago, and I realized that that's not true. And I see that in many countries, but also like with those, so we have like, you know, more kind of developed with longer democracy, like, you know, older democracies in Europe, but also in those young democracies, it's not the case anymore. I see that public sector cares, the public sector, people working in the public sector want to test something new, want to experiment, are eager to be better at their job, to serve the citizens better. And citizens are expecting that. Yeah, if you need to wait for just 2 minutes to get your taxi or for half an hour to get your groceries at your door, why I need to go to this office and like bring that many documents, you know, and wait for like few months to get something done related to public sector, like to public services. And public servants are citizens themselves. So they also expect it from the public sector to be faster, to be more agile, to get things done faster and better. But in many cases, they don't know how to do it, and they have many fears, because I face this fear that they are afraid to talk to business, for example, because they will be like, you know, it will look like corruption. Of course, the biggest bottlenecks in Europe, for sure, is the bureaucracy itself, legacy systems, and I'm luckily coming from Lithuania, which is a very young democracy, so we don't have those big legacy systems, but it's still tough. And the procurement is the biggest bottleneck. But other than that, what we also talked about yesterday, and I heard in many discussions, it's all about people. And people do care, people do, like, you know, want to do something differently. Being able to, like, the most important thing is to create more creative bureaucracy, and everything will be possible. By the way, if you don't know about Creative Bureaucracy Festival, which happens in Berlin every June, you need to go there. You have there many, like, current and recovering public servants there, and there is a space to, you know, to get this moral support to change the public sector, which I see huge eagerness to do so in Europe.
So you say that basically there is willingness, but there are some boundaries. So maybe, Alex, let me take you on that point. So as you are coordinating Govtech4All project, right, the consortium, what do you perceive as this barriers? What's stopping us from working together more effectively? Is it the bureaucracy, as was it mentioned by Camila? What is stopping us from having the pan-European innovation ecosystem, basically? Might be a little bit contradictory to Kim. Actually, I was going to say political will. That's the biggest thing that I would underline. If we take the example of the COVID certificates, that's a powerful example of what can be achieved when we have common purpose towards developing a digital solution, right? It was a digital solution that worked everywhere in Europe and was paramount in order to enable us to travel freely, for example. So I would say that is a shining example. When we have collective purpose, when we have the political will to act together in unison, Europe, for me, can achieve anything. So I would say that's the biggest thing at the moment, is political will. And I don't think it's because governments don't want to implement innovation or they don't care about it. It's just there's so many competing priorities that sometimes it can get lost in the noise. Some may say also that Europe has too many actors, has too much diversity to move quickly and in unison. But I could not disagree more with that. I think diversity should never be seen as an obstacle. Diversity is our strength. It's something that makes us really strong. And we really need to tap into that. I come from the smallest member state, right? I come from Malta, which is a population of 500,000. A little bit bigger than Rzeszów, I think, maybe double the size of Rzeszów, no? Yeah. So it's a tiny country, but I truly believe we have a lot to show, we have a lot to give, we have a lot to collaborate, we have a lot to lead on. So I really believe that diversity is our strength. So I think for me, the key is to create a shared, safe, and collaborative space where European innovators, whether they're public servants or they come from the private sector, can work together for a Europe of tomorrow and a world of tomorrow, a more equal world of tomorrow. Thank you. So we're seeing this perspective, let's be honest, European perspective, as EU has lots of member states with different approaches, with different cultures and these differences. However, how about the global? How about the global play field? How would you see the differences between the EU and the rest of the world when it comes to this openness, scalability, and approach to the digital public infrastructure? And I would like you, Matti, to take up on that, as we already heard, you're scaling, especially Open Fisca globally. I actually had a little thing to add to the previous question. Is it okay? Yes, of course, please. Because I mean, so I agree with the bureaucracy and the political will for sure. And advening the world of tomorrow sounds like a very exciting promise. I would just like to add one, I think, other obstacle, and one thing that I believe would be interesting to consider is also the ability to build, the ability to make things, to make software that's within government. Because yes, the bureaucracy is about the legal constraints that are in place, and honestly, many of them are actually in place for good reason. But they come from a time where you had very big industry and like procurement for very large infrastructure that was very costly, that would be would take many years to build. So I think this is still relevant, but indeed does not apply in something as fast and that can be as small scale as software. Like I believe that the main issue we have, the bottleneck there, is really how do we procure the small stuff. This is what is more difficult, and I believe that one of the main obstacles is that many government agencies don't know how to build software themselves, thus they don't understand it. They don't even know how to buy stuff because they don't know what to buy. So you end up in this very, very stupid situation where you pay someone to tell you what to buy and write the contract on your behalf, and then buy something from someone else, and you end up with software that's actually not usable by anyone, not pleasing anyone, and the agency is not happy with it, the end users are not happy with it, but no one knows how to fix it. So I feel that there's also a very, very important point in trying to bring in a bit more skills and be able to know when to build, when to buy, and when to just rent something. Yes.
So That's a great point. That's a great point. as a compliment, at least. Now, for the global perspective, can you For remind the the global question? perspective, yes, yes. How would you compare it to the EU versus the global perspective? Does this problems Yeah. are similar? I will tell you, I feel the main problem is that there is no EU versus the world. It's every member state, and that's what we need to rise above. I mean, with OpenFisca, indeed, I've been working with UAE, United Arab Emirates, with New Zealand, with Australia, with Canada, with civil society in UK, with France, of course, which has been investing the most in OpenFisca in the past years, and a bit with Italy, and a bit with Greece, and a bit with the Netherlands. But that's it. It's only member state level, and each time it's the same conversation that starts from scratch. And even though, honestly, the software needs basically zero adaptation to work from one member state to the other, whereas it does need technical changes to work in other countries, for example, that are based on common law, on case law, or for those who were there yesterday, I shared the story of how New Zealand needed to add a new temporality. So there are more adaptations needed outside of the EU, but within the EU, we still reason only by member state. And I think that's the main obstacle. There's no EU versus the world because there's not enough of a conscious of the union, not only as a political object, but also as a base that's also a technical base with shared understanding, with shared bases that would enable replication and reusability much, much faster. So we definitely need to have more bilateral collaborations like Govtech4All is doing, and I'm very excited to be part of it. But also, I believe, strong infrastructural funding at EU level, co-funded by the member states. And there are some initiatives in that direction now, with France leading, for example, the creation of an EDIC, so a legal structure that will channel hopefully a few million euros in funding for digital commons, or the Sovereign Tech Agency in Germany, for example, that also aims at doing that. In Norway, we have the Digital Public Goods Alliance. So there are initiatives, but they are still so low in terms of the amounts that are needed. They have clearly demonstrated their value, or the Next Generation Internet initiative at EU level, and now we just need to scale them up. These things work. They have demonstrated that just giving 20 to 200,000 euros to some projects enables them to be reinforced, to scale up, and now we just need to scale that up to a few billion euros a year with visibility in the future, and then just build upon that existing base. So let me just maybe ask then Camila, because you're also the co-founder and board member of Govtech Global Alliance, where you actually cooperate between many, many different countries. I remember many times when we were on the call together and you were calling me from different African states, for example. So tell me, how do you approach that aspect? What would you say, would you agree with Matti on the problems that he shared with us, and what are his main concerns from the global perspective? What would you see as the cooperation field? What would you see as the competitiveness field? How would you say something like about the work that you were doing from Brazil to Australia and New Zealand? Currently, as far as I'm concerned, you're also supporting Kenya, right? So in building this this Govtech muscle. So what are the biggest challenges they face, for example? Tell us a bit about that. Yeah, so for many countries, let's say, I've just recently came back from Kenya, where I'm supporting Kenya's government in building their Govtech program. It's not a trend, not a nice to have thing. It's actually a necessity. And in many cases, I would say that they are in better position than Europe, because they don't have this legacy systems. And we saw that actually it's not, you don't need to go far away. We saw that in Ukraine. When they started building DIA in 2018, they started from scratch. They didn't have any major digital services, so it wasn't that they were building upon them. But they built it with the technology which was already there in 2018, and they started on a very different level. And it's the same with African countries. Let's say, I'm going to concentrate here on them. They're actually leapfrogging legacy systems, and if you have the political will there,
and a good team, it can do miracles. And of course, and I see that the willingness is there, but maybe there is lack of knowledge. And unfortunately, many Europeans are coming to those countries, are like, you know, and pushing upon their like mindset, European mindset on how things should work, how they should do things. But it's not the case. I'm really happy. My background is psychology, and I'm cross-cultural psychologist, so I really enjoy mixing those two and actually looking into what actually people are expecting, what's the mindset of the local public servants, of the citizens, what they actually need, and building upon that. Of course, they face super many challenges, what we don't face here in Europe, for example, connectivity. You know, how do you build public services, digital public services, when people don't have computers, don't have smartphones, don't have internet? In many cases, face the like issues with connectivity. But the ambition is there, and they actually want to build more user-centric. Maybe you don't think about Kenya that they are really eager to listen to like citizens, but they actually do. And people there are really eager to build comprehensive public services. And what I really loved, and I didn't expect that, for example, from Kenya's government, they have this strategic thinking. When I was talking about building these processes, they said, like, we need to include marginalized group, we need to include women, we need to include people with disability, we need to include youth. You know, and this is something we are starting to build the process from. And I don't hear that in Europe. So they have, of course, they have many difficulties, but they have super many strengths, and they have many talents also, which are coming. The best ones are coming also to Europe, and we are using them here. But they have this pool of talents, and they have the willingness, and they are starting from scratch, building digital public services in the age of AI. So I think that they are in better position than most of Europeans. Thank you. That's actually really interesting, because I think that actually this is the truth, that actually in Europe we don't really we have a certain thoughts on our minds when we think of the GovTech. We just think about how we can implement new technologies into the cities so they become smarter, so it will become more technologically open for our citizens to be able to basically do everything in the digital sphere, from our computers, from our smartphones. And sometimes we just are close-minded, I would say, on how we approach the GovTech itself. So talking about the platforms, different platforms as well. So let me just come back to you, Matti, maybe on this. As open fiscal skills globally, we just talked about many difficulties in terms of like procurement, for example, in the processes, the legislative framework. So how do you navigate through these different regulatory, technical, and political contexts? As you mentioned, you are working with different countries, you are talking to different countries separately. So how do you manage that? We just come with an offer. We have something that works. We have something that's useful, that solves many of the issues that governments want to work on. In this case, rules as code, so basically transforming legislation into code, making it possible for machines to be aware of the legislative context and diffusing that through society. This enables more accurate, up-to-date systems. This enables better democratic debate. Basically, this solves many of the issues, or let's say enables many of the improvements that are desired. I mean, I just explained that. And then it's up to the governments to actually do something. You know, that's one of the points. We're a digital common. I'm not a commercial entity. What do I gain from having one new country? It's cool. Like on my map, I have one more country that turns out green. Sure, it's nice for the ego, but honestly, like I do believe that rules as code is transformative and is useful. My livelihood is not going to change. No one is going to become rich if we have more countries. So we just have this offer. It's like, it's available, it's for free, come and use it. So how do we navigate this? We just explain the difficulties and we're there to help. And if we have governments that use the software
and they want to scale up, then they are very welcome. We can help them find proper ways to procure and get some assistance if they need from experts. If they have the in-house capability, perfect. They can just use the online documentation. So how do we navigate this? Well, we pretty much don't. We just support. May I add one point to the previous, Yes, of course. Confront, please. I really like the points, of course, with leapfrogging. This is very relevant, and I mean Estonia also as a previous example, like is now I mean for the last 10 years we've sold the Estonian example as the digital country, and of course this was enabled by leapfrogging. I've spent a bit of time also in Kenya and Tanzania, and I find very interesting this point that you're making with the inclusion and how. So I'm not sure I would agree with the idea that in Europe we don't think as much of listening to minorities. At least that's what I got. One thing that struck me is that there's this notion of Ubuntu there, so shared humanity, collective, and in Europe we tend to think more about inclusion, and I think the end result of the thinking is still quite similar and very different from the American perspective, which is very, very individual. But the difference I see between Ubuntu and inclusion, which both have this intention to include everyone in society, is that in Ubuntu, the solutions can also be collective, whereas in inclusion, we want the solutions to be individual. Basically, in Europe, we will think of services that need to handle every single individual specific situation. Whereas with Ubuntu, it's okay to rely on others around you to help you access the service. So while the understanding of the problem is the same, that is, everyone is unique and has special needs, the solution might be different based on whether we expect the state to deliver something perfect for every single unique individual in the land, or whether we accept that society as a whole can be there to support. And I think that's very, very interesting and a good thing to keep in mind, because the costs for covering 99 versus 99.9% of the population are like huge, right? There's this exponential costs in trying to cover everyone, every single person in the population. And if you accept that third parties, like your families, your friends, will be there to help you navigate the public services, we can actually limit the costs whilst enabling a very cohesive society. So, Alex, if I can add to that, just quickly, please. When I was talking about including those marginalized groups and youth and women, they, like in many, like European and other countries, we have that like some percent of public procurement needs to go to like startups or something like that. Public procurement is like just budget of the countries. It's a huge pile of money. In Kenya, they have that 20% of procurements need to go to youth, disabled, like people with disabilities and women. And that's amazing. I never heard about it in any other country. So the founders themselves would need to be part of these groups, you mean? Yes. That's amazing. I mean, that's how you're actually going to solve issues. Yes. And this is the inclusion in practice. Could I comment to that as well? Yes, no, I really liked your analysis there, because I think there is a cultural impact, right, on any way that a technology is developed, even within Europe, right? So sorry, I'm the worst at speaking into the microphone there. So I do think there's obviously always a cultural impact, right, on the way that technology is developed and the way that technology is used, right? And I really like that they have an interest in terms of collective rights rather than maybe individual rights specific to individual groups, which I think is absolutely an interesting way to kind of look at it as well. I would say, though, however, for me, it's interesting that you made this kind of analysis, right? This is collective versus individual rights. But I don't know. I would think that it has a positive impact, right? That there's this kind of shared conversation there going on and these kind of differences, right? And I think it's from those differences that we're able to develop in a way that kind of includes everybody. I like that you said that you could have your friends and family around you as well to support you. I would limit myself on that a little bit though, right? Because then what if we're talking about somebody who's blind or who's deaf, for example? Should they have to rely on their families in order to access public services? So I agree with you. I think, look, if I think about my grandmother, I bought her an iPhone so I could, phone her with the grandkids, right? What ended up happening was my brother would go over to the house
and he would phone her on the iPhone for me because there was no way she could even pick it up, right, for example. So I think in that example, it's a really strong example. But you have to, and I agree in terms of the cost effectiveness, but you have to be a little bit careful maybe with the extent that you take that, right? Like, should it mean also that people who are deaf, who are blind, who maybe have to use a different kind of a clicker because they don't have mobility in their hands, for example. So technology should be enabling, right? But obviously, there's a limitation to that as well. So I kind of wanted to add into that conversation. Sorry for taking you off track of our, but I always think being taken off track, you get the best fruit. So anyhow, I'm ready to go back on track. Thank you, but thank you. This is actually a very meaningful discussion that we have here, and so as we tackle the issue of also the importance of the competences, how the also EU-funded initiatives like Govtech4All play supporting role in this aspects. Can we also rely on this kind of projects? Do you think that they actually have an impact? Well, I have to say yes. I can't say no. I can't say no. Hopefully the Commission isn't watching us right now, the people who give us the money. I hope that's not the case. No, but I really do think that they can play a really, really strong role. And I think if we take the two examples, one of the things I want to stress actually, because it's interesting, we were talking about work in Africa kind of before. I come from a country that was colonized, right? Yes. I come from Malta. Malta was a colony of the United Kingdom, for example. So for me, I think it's absolutely fundamental, right, that we are sharing technology and technological know-how within Europe and outside of Europe in a way that promotes justice, equality, shared vision, and collective purpose, rather than, and it was interesting, you said that sometimes we go in there as Europeans and we want them to do it the European way, right, rather than helping them do it their own way. And I think that's a really critical part of that as well, right, is that we should support people to do it their own way, and that it's the diversity that is our strength at the end of the day, and that we're all good. We can take a scooter to get to the cinema. We can take a bus to get to the cinema. We can walk to the cinema. There's so many ways we can get to the cinema. Why limit them, right? So that's one of the first things I emphasize. Now, bringing it back to the actual point, I think my colleague here and friend here, Matti, has a really excellent example. And one of the things that we're actually reusing, right, is this open fiscal solution. And we're reusing it in the Netherlands and in Greece, for example. And I think it's something that should be reused everywhere. And one of the other pilots that we'll do in this next round is reusing the DIA app, well, the open source parts of it, to create an all-in-one digital app like My Obel Wallet, which I've been practicing to say about 1 million times. Yes. My Obel Wattel, so I haven't learned it. I still have got some practicing to do. But really, I think they can have a really strong impact. Obviously, we have to be successful. I mean, there might be failures, and failures, you get lessons learned there as well. But I think what's fundamental, and I'm sorry that I keep moving the microphone away, what is absolutely fundamental is that we try, and that we go about this, and that we take the risks. And you know what? Sometimes with risks, things blow up in our face, and that's the reality of life, right? But we have to take those risks. And I think open source technologies is a way for Europe to exert its influence, and it's a way for us to collaborate together in a way with shared purpose, shared vision, and one for a more positive world, in a world that I'm sorry to say is increasingly darkening at the moment. So I really truly believe we need to be a beacon of light in that world. This is not the totality of that. This is one small piece of that. But we really need to be that light. So I stop there. Thank you so much. As I think we're going back to the time frame of our session, but yes, Mattis, since you wanted to take up on the Alex's approach, please. I mean, first of all, to tell Alex, just put the mic on your chin. But no, to answer quickly to the do these things work? Maybe just a little anecdote, and thanks Alex for pointing out to OpenFisca as part of this Govtech4All thing. It strikes me that, as I mentioned earlier, OpenFisca has not been more reused in EU countries. I mentioned it just in my intervention before. It should be the easiest to readapt from France to other countries, and really we've seen, like we've had Spain or the city of Barcelona reusing OpenFisca
very early on, because it's very easy. Why do so many member states do not do it? Whereas in other countries it was so easy. Well, it's not because of technical obstacles or procurement or anything. No, the main reason is just that because there's already such an advancement in these Western educated, rich, industrialized democratic societies, they already have their own solutions in place for roles as code. It's just that it's only national and it never kind of scaled up. And we bring this new piece of technology and say, hey, it works really well for us. It's free to use. It would be amazing if more people used it. But then they have internally in their own countries, like Greece and Netherlands, already had some sort of solution. And it's led by 2-3 people who are very nice. Just like in France, there are some other competitors. But then this mentality of national first makes it so that they try to push their own little thing, even though the cost for developing this to production and industrial scale is going to be immense. But there's still this little hope that, you know, our solution is going to be better, more aligned with our values, blah, blah, blah. Whereas if you go outside of the EU, well, many countries are just like, wow, digital public infrastructure for free, like let's get started now. So in this sense, the EU approach, and Govtech4 in particular, was really the main way we could channel. And I mean, it was a lot of negotiations in the beginning to say, yes, we will come in, but only if we choose one solution. I mean, is this recorded or not? Is this session recorded? Session. Yeah. It's live. Oh yeah. Okay. Cool. Streaming. So it's great, but it's been a lot of work in the beginning to say it's amazing that there are many different solutions. But for this pilot, we're going to choose one to deploy. This should not be a pilot for each member state to bring in their personal solution and then get EU money to improve them a little bit, but then in the end, nothing will be at industrial scale after these 2 years, right? So it was a lot of work to say, no, as part of the pilot, we will check and see if one solution can scale up to different member states and can enable mutualization. So yes, these projects are very useful also in the sense that they create shared vision, and so the political will part is there. And well, the bureaucracy is still present, but at least it gives a little sandbox into which a few members agree on the way they are going to do things. So I still believe that this should be scaled up, and this doesn't solve the perenniality question. In the end, what comes out of that is still work in progress, but they are definitely useful in giving this intention, at least for some time. So to wrap up the session, let me just ask you one simple question, or maybe not so simple. If you had to propose just one initiative that would be implemented tomorrow that could bring up the EU actually together, because you mentioned that it's not actually EU versus the world, because it's every member state on its own versus the world. So how can we, like, the one initiative that could bring up the Europe to be together, to have the competitiveness on the digital market, in the world market? What would be the one initiative to bring us together for better cooperation between member states and also with the rest of the world? So if I can start, I think that, yeah, it's really limiting naming it, even the panel EU versus the world, because in the end we face the same challenges, outdated systems, raising citizens' expectations, silos in the institutions. So I would suggest having, and I loved Mati's idea about the sandbox. This was something actually what I was thinking about, but not EU sandbox, but the global sandbox, where we can learn from each other, where we can work together and co-create something together. Because believe me, we can learn a lot. EU can learn a lot from the rest of the world, and we often forget about it. Thank you. Alex? Hold the microphone on my chin, as Matti has kindly indicated, and advice, which is a very nice, good advice there. I have to just agree with Camilla. I do think that the framing of Europe versus the world is also maybe a little bit unproductive, right? And I really liked, I actually did not include that in my speaking points, but we have a lot, it's a two-way conversation. It isn't a one-way conversation where we're telling the world, listen, this is how you should implement GovTech, right? If we go 100 kilometers away from here, we have
a war on our doorstep, a war that we thought in Europe would never be possible, right? We thought that this time of war in Europe had ended, but the European Union, right, now after a continent that had been ravaged by war for years, was an end to that. And we kind of saw that, wait, in reality, no, things can always swing back, right? And we have a world that's increasingly becoming authoritarian, individualistic, unilateral, and we can be a force against that, a leading example, right? So if I would say there was one initiative, I'm going to choose climate change, action against using digital technology and GovTech against climate change. Why? Because climate change is an existential crisis of our times, that if we do not act with collective purpose in a holistic, cross-cutting way, I mean, our children might not have a future tomorrow. I mean, that's the absolute reality there. So I think that's the most critical thing, is that we realize that the challenges that we have are collective, and that our projects that we do, the GovTech projects that we do, it's not about the technology necessarily, but it's how we can face the challenge with technology and other things as well, because technology isn't a panacea, right? It's a part of the solution. So I end with that. Thank you, and Matti. Thanks for letting me finish there. All right. First, understand what are the current flaws in the Euro stack. So go to euro-stack.info, understand what are the current systemic failures at our technological stack. At every layer, industrial layer, software layer, usage layer, just understand how bad our critical dependencies are and how our sovereignty is currently threatened. Second, start fixing it. So we're very good with energetic autonomy at the moment. We still need to reinforce it, especially on the security side. Spain has shown this recently. We need to rebuild our industrial base. We have a very good window of opportunity with major threats coming from outside of the EU and the main economic country in Europe, Germany, having this 500 billion euros infrastructure investment for the next 5 years. So we need to double down on this. That's at industrial level. Make sure that every country reinforces, and the defense spending is one example of how we can do that. Now, specifically for the digital part, of course, AI is driving a lot of the investment these days. I personally doubt the relevance of AI in the middle and in the midterm. So, very controversial opinion here. We'll probably not have time for that, but at least there's some investment that can be driven that will be useful in the long term. So, dropping a few terms here, Euro HPC centers should be made much more easily available for the private sector. It's big data centers that have been EU funded and that are distributed in the whole EU. It's amazing, but right now it's hard to get access to. It's mostly limited to academic research. This is a major blunder because we're leaving the private sector to invest in its own data centers. That's a bit too long, sorry. So there are a few other things, but we need to have the Airbus of digital that exists. Airbus is a major realization. It's amazing. And we've seen how Boeing, for example, being centralized and being just within one state is actually failing now, at least for security, and currently losing ground at the industrial level as well. We can do much better when we come together, but we have to step out of this idea that one member state is going to be strong enough and big enough. Do the Airbus of AI. We have people who want to do this in Catalonia, in France, in others. For hosting, we have OVH, we have Scaleway, we have several providers. Just make them global and stop having this idea that one member state is going to take over the EU market. We need the EU actors to take over the global market. Then, third aspect, software. I mean, I've been saying all this all the time. Yes, digital commons are the way forward. They are the only way to guarantee our sovereignty while having the economic viability. Because it's super costly to build software. The only way that we can have it sovereign is either we invest a huge lot and build this for each member state, or we just give it open for everyone. And actually, it's part of our interest as the EU to push forward our own infrastructure, because we can embed in software our values. If we procure software from China, it will have surveillance embedded in it. If we procure it from the US, it will have other values than ours embedded. It will not have solidarity embedded in it. When we build our own infrastructure and we export it, we make it available to the world for free, we embed our values of privacy, we embed our values of solidarity, we embed our values of everything is there. So we build it for ourselves and we offer it for free. So we rely on
Digital public infrastructure, we can invest in the Digital Public Goods Alliance catalog that lists currently and approves at United Nations level software that is free, open source, has an open governance, and enables reuse, and has democratic values embedded in it. So we want to have this, and then we fund this infrastructure. And for this, we have vehicles that exist. It's just a matter of scaling them up. Next Generation Internet, a program by the EU, has been amazing, has proven how useful it is, but was only about 24 million euros and has now stopped. We need to revive this or something equivalent and give it 1 billion. We have the Sovereign Tech Agency in Germany. We want to do this EU level, 1 billion, this sort of thing. The EDIC, same. High-level investment. And honestly, the amounts that I'm talking about for EU scale, for building public digital infrastructure, that's going to be useful, reusable for free by every member state, and that will be a way to promote our values globally. This is really, really cheap. So this is how we're going to do it. Thank you so much, everyone, for this amazing session. Thank you for your approaches. Thank you for your confrontation of the topic. Thank you for confronting each other. And I think that I can, for all the people that are present on the in the hall, in the conference, who are watching us online, I can thank you definitely for providing us with this different perspective. Thank you so much, and please give a great round of applause for our guests. Thank you. Thank you. Thank you so much. So, thank you so much. And now we're gonna move to the next session. So the next session is hackathons. Is it just fun or an underappreciated source of innovative solutions? And I would really like to welcome on stage founder and leader of Smogaton, Mr. Maciej Ryś. All right, just checking if it works. Hello, everyone. Hello to everyone who is offline. Hello, everyone who is with us online. I will talk about hackathons. I will talk about their good things and the bad things, because the whole thing about the hackathons is that they are not always the best solution. And why, I will tell you in a second. As you could see at the presentation, the first thing that we're having is a title. A title that is actually part of my book that I also published, and I'm going to talk about it in a second. But, long story short, there is no rose without thorns, or hackathon's secret sauce. But before we're going to move to the hackathon, a few words about me so you know who is talking to you. Well, my name is Maciej Ryś. I work on hackathons, events, innovation, etc. for over 10 years now, closer to 15 or even more. Time flies really fast. Involved in over 120 hackathons in my life, from all different perspectives. So being an organizer, being a mentor, being someone who's advising in hackathons all over the world. We did hackathons in South America, in North America, in Europe, in Asia. We haven't done one in Australia and Africa yet, but we had contestants from there, so maybe in the future. I defended the PhD thesis on hackathons, so I do hold a PhD on hackathons. And I also published a book recently. It's only a month old, so maybe you'll be interested in buying it in the future, about hackathons with Columbia University Press. And I also published few articles and few academic journal articles about hackathons. And I was trying to put all this knowledge into this presentation. This presentation is only 20 minutes long, more or less. So it's a really, really concrete numbers and actual things about hackathons, and I hope you're gonna like them and you will have questions. So before we move that, let's talk about some facts. Before we're gonna jump into hackathons themselves. We often forget how often we're moving as human people, as a nation, as a species. Well, it took us only 66 years from thinking that we cannot actually fly, there's no way, flying is impossible, to being on the moon.
So it took less than a generation to actually break the spirit and being from, oh, we cannot fly, there's no way we could fly, to, okay, we could go to moon and actually land the moon and come back safely. We often also forget that things like insulin was only first used 100 years ago. Things like penicillin was only discovered less than 100 years ago. And the first personal computer was only invented about 50 years ago. As you could see from the trend, innovation is speeding up. So it takes us less and less time to implement technologies. Look at AI now. Of course, the concept of AI, or generative AI, as we know it for now, is quite new. Well, it's old as a concept, but as an implementation thing, we only know it for a few years now. And we all use it now. I'm pretty sure that everyone who's listening to me now has used AI or have been somehow influenced by AI. But let's go back to the hackathons for now. So we know that innovation is speeding up. So hackathons are a way to kind of tackle this issue, tackle this challenge. Was, for example, a Manhattan project a first hackathon-like project? Well, we could say that. Because they were they were encouraged strongly to stay for a long time and try to crack a really important problem that they had. And they took all the resources they had and put it in one place and tried to solve a problem. But let's move to today's world and things like Twitter, like Zapier, like legendary like button that you all know from Facebook. Those are all coming from hackathons. So what are those hackathons? Well, there's a simple definition that is a flexible innovation or invention method where people face a specific challenge or a group of challenges within imposed amount of time. And this is really important. So what a hackathon is, that we have a challenge, we have a group of people, and we have imposed amount of time. So it could take, I don't know, 8 hours, 24 hours, the most popular ones, and 48, 72 a week. Depending on the length of the hackathon, it could be different. But that's a simple definition. And why do hackathons work? Why does it even work? Because, well, in the end, it's not that simple to understand, right? Well, think about it as a cooking method. If you have ingredients, like if you cook something, then you need spices, you need some poultry, you need some vegetables, you need something to actually cook, right? The same thing goes with hackathons. You need a little bit of collaboration, you need a bit of creativity, a bit of networking, improvisation, experimentation, and you also do need a bit of chaos. And that's when things get a little tricky, because chaos could be scary. And it's sometimes unwelcomed. So it has to be managed. And we're going to talk about it in a second. So what are the pillars of the hackathon? Well, there are 4 that are the things that need to be at each hackathon. The first is the access to internet. As simple as it might sound, it's actually not that easy to manage. Because the internet could break, could stop. Something could really go wrong. Depending on the size of the event, of the hackathon, well, it could go really, really, really long. For example, in 2017, I personally organized a hackathon where internet broke for 1,700 people for 4 hours. Well, it happened. So it does happen sometimes, and it's really crucial to have some backups. The second pillar is food. And as simple as it might sound, people do need food. Well, obvious, but they need good food. And the 2 foods that are really associated with hackathons, they are somehow artifacts. They are some part of the hackathon's religion, if you call them. It's coffee and pizza. Simple, right? But believe me, it's not as simple as it sounds right now. Those are the things that need to be at the hackathon. People just feel that they are satisfied with the hackathon when those things are there, especially coffee. Coffee is somehow legendary. And it's not only about drinking coffee, about staying awake, etc. It's about this whole culture of going to the coffee maker, talking to people, exchanging knowledge, transferring knowledge. And that's really important for the later part. I will tell you that in a second. Atmosphere. People need to feel safe.
People need to feel welcomed. People need to feel included. The atmosphere at the hackathon is actually directly correlated with solutions that you got at the end of the hackathon. If you do have a good atmosphere, you're going to have good solutions. If you don't, well, you won't. And a challenge. And the challenge is the thing that you impose on people that they're going to work on. The first 2 hackathons were actually in 1999, and they weren't a method that was first designed in a book. They were a response to the challenge. The first one was actually a challenge that was the changing of the law in the US. The other one was a Java conference challenge that they had to code. The funny thing is that they both used the name, and they didn't know about each other. And it all happened within 2 weeks. So it's pretty interesting that the concept of hackathon comes from the practice, and actually is have been developed in 2 different separate spaces, and people didn't know about it. So this challenge is really important. It needs to be well created. It needs to be actually imposed to the people, and it needs to be created well in advance and tested. But we're going to talk about it in a second as well. So what are the characteristics of hackathons? Well, first, the pillars. I told you about them, so there's no point of talking about them again. The people of the hackathon are the mentors, the speakers, everyone who gets involved. Sleepless madness, meaning that at the hackathons, people will not sleep or will have just a little sleep. And that's also a part of the hackathon experience, of the hackathon atmosphere, of the hackathon culture, that people are willing not to sleep. Kind of mad, right? Time and the power of deadline. There's imposed amount of time, 24 hours, 8 hours, that depending on the hackathon, it will be different, but there's also always a deadline. Trust and knowledge exchange. That means that everyone trusts each other. They could go to mentor, they could go to other teams, and they could talk to each other. They could crack problems together. That's really important as well. Social aspects, meaning that people need to feel welcomed. People need to feel good. People need to enjoy those hackathons. And those are really important things as well. Invisible walls, meaning that even though people could leave the venue of the hackathon anytime they want, they are kind of feel that they want to stay there. So those are invisible walls because they feel they are having a FOMO effect, so fear of missing out effect. They want to be there because that's a part of the hackathon. Motivation, being motivation to come and motivation to stay there. Because the power of the hackathon is that we want to make sure that people stay there because they want them. They want to stay, not because they are forced to. And storming, swarming, and hackathon crashers, meaning that people are storming all the time. The hackathon gives you chaos, gives you a lot of improvisation. And that's part of the experience. You cannot limit that, because if you would, the hackathon will fail. So what are the types and approaches of the hackathon? Well, those are, of course, simplifications. There could be mixes, etc. But let's classify them. The type is an IT hackathon, where there are only IT people, so only programmers. A free hackathon, when there's anyone you like, so it could be programmers, it could be marketing specialists, it could be salespeople, it could be environmentalistic people, it could be anyone you like. Or a mix, when there is an IT personnel, so participants who are IT related, and someone else. For example, IT and banking, and IT and environment, IT and medicine, IT and law. Depending on of course, the type of the hackathon, you will have a different type of people. When it comes to approaches, there are 3 as well. Open, meaning that there's unlimited number of solutions. So it could be a really open problem. For example, let's save a problem of world's hunger. So we have a lot of open challenges, a lot of open possibilities where people could give us ideas. So we're going to have unlimited number of possibilities and unlimited number of solutions. There's closed, where there's limited number of solutions, meaning that there's a challenge that's kind of specific. For example, a bank could come to you and tell you, we would like to have a new app for our customers to engage them more into our banking economy. So there is a specific challenge and a specific solution. And a dedicated hackathon, the least popular ones, yet the most interesting ones sometimes, where there's only one solution, meaning that there's, for example, hacking challenge. So there's a box, hack it. If you hack it, you win. Those could be, for example, dedicated hackathons.
And thanks to their dedication and thanks to their skill, the people could really show their skills, again, show their possibilities. And those hackathons are the hardest to organize, and I will tell you why in a second. When it comes to the chances of desired outcome, because as I see you guys, you're probably not thinking about participating, but maybe you're organizing the hackathon. Well, if you go with open hackathons, they are really easy to organize when it comes to the challenge itself, but the probability of getting what you like is low. Because out of 100 projects that you're going to receive as a solution of the hackathons, maybe just few of them will be useful for you. But once you move along into difficulty of actually preparing a challenge to being closed and dedicated, the more chances of getting desired outcome you have. So as you could see, there's a direct line between actually how much time you're going to spend on a challenge and what's your purpose of the challenge to actually getting a solution you want. And of course, depending on the specialization of the hackathon and the creativity that you allow, depending on it being a small amount of creativity you want or a big amount of creativity. So you want chaos, you want creativity, you want people to actually engage, the more chaos you're going to have. Because you kind of have to manage those people in a, let's call it, there's an anecdote about a storm in a glass of water. The smaller the container, the more chaos you're going to have. Because you're going to have the same amount of power, let's call it, as participants of the hackathon. And the more chaos you need to manage. So if there's a desired hackathon, for example, and people are hacking, there's a lot of tension going on in the room. There's a lot of fight. There's a tough atmosphere because people want to challenge, because they want to hack this thing. Because the first person who will hack it, they will win. So there's a lot of challenge. But again, when it comes to open, well, there's less chaos. Because even though people are, they could float around, they could talk to each other, there seems to be a lot of chaos in the room. Well, it's not. It's just the atmosphere that's open. So there's a simple mistake that you could make between the atmosphere being open and chaos being at the place. Chaos and atmosphere are two different things. And this is really important to remember. But again, depending on the desired innovation that you want, you will have less or more chaos. So let's talk about the numbers, because we actually cracked them up. If you think about, there's an average we took from one of the research we did. If you take an open challenge and you will have, for example, 9 solutions for the problem that you have, about 22% will be the things that you actually want to see in your portfolio, let's call them. So those are the things that you expected. When it comes to dedicated, so you actually spend time to preparing the challenge, about 60% will be the things that you actually want to have from the hackathon. When it comes from the dedicated hackathons, obviously, you will have 100 times things that you wanted. So if you want people to hack you, they will hack you. If you want them to create an app for you that will do a specific thing, only 60% of the time. But if you want them to give them openness and try to encourage them to solve a bigger problem, only 20% of the time. So why people organize hackathons? Because many different people think that hackathons are only for seeking innovations, for example, or for getting people together, or for creating educational tools. Well, no. There are different types of the hackathons and different possibilities that you could use them for. 1, innovation seeking. That's obvious. Recruitment, fun, public relations, marketing and promotion, problem solving, social impact, teaching and learning, team integration, and other personal objectives that people might have or organizations might have. And what's important, those are not exclusive. You could create a hackathon for innovation and fun, for recruitment and promotion. But the more goals you're going to take from this board, the harder it will be to organize a real useful hackathon. And what's the most important is to set those goals before you start hackathon planning. So once you're going to start do hackathons, this is the first thing you look at. You look at this and you check which one you like to have. If you check all 9, which is possible, of course, you are going to have a lot of hard time. The less you're going to have, the better for you. The easier it would be to organize the hackathon, the more chances of success you're going to have. The more you're going to check, the harder it will be.
The harder, it means more time you have to spend, more resources you're going to put, more money you will need to invest. More time that you need to actually organize it. Of course, it's possible that something random will happen. Just people randomly organize hackathons. Yes, these do happen. There's a legend saying that you could just close the door, bring people pizza, coffee, and that's the hackathon. Well, it is possible. Sometimes it does work. But big organizational hackathons that need actual time and organization resources, they are harder to organize because those goals are harder to maintain. So let's talk about the research again, because we did research with MIT, and we actually asked people why they choose to join hackathons. And we didn't do it once, we did it 3 times, just to check if the results are actually true. And, well, they are. The top 3 reasons why people are joining the hackathons are not the money, are not the scale of the hackathon, are not the big experience that they're going to have. The biggest 3 things are challenging oneself, learning opportunities, and networking. And this is really important. If you do organize the hackathon, think about why people want to join it. Don't give the biggest prize you will ever see in your life. Of course, it's really welcomed. People want to have big money because that also motivates them. As you could see, where's the money now? Prizes are number 13 on the list of the 21. So of course they are important because you need to have them somehow, but you don't need to have the biggest prizes in your life. You need experts, you need mentors, you need actual challenge because what motivates people to join is actually trying to learn something. Why is that? Because we also ask this question, and the reason is quite simple. Out of, let's call it 100 people, only 10% of them will win prize, maybe 5%. Another 95% still want to get something out of the hackathon. They want to get knowledge. They want to get experience. That's why people want to join. Because of course, some of them will be motivated by prizes more because they are, hackathon professionals. They attended so many of them that now they know what they do. But basically, 95% of people want to join because they want to learn something that's important for them. But why people win hackathons? That's also a very important case. We also did research on that. Because hackathons are won by people who exchange knowledge between themselves. Let me clarify and point that out again. People win hackathons mainly because they exchange knowledge within their team and because they communicate within their team. And that's really interesting and intriguing because mostly people think that you win hackathons because you are communicating with mentors or you're having interdisciplinary team. Of course, those are important, as you could see on the graph. But the most important and crucial things are communication and exchanging knowledge within your team. Of course, it happens that hackathons are won by one-person team. It does happen. But most of them, well, 95% or 98% of them, will be won by teams. Teams that are able to exchange the knowledge and actually being able to transfer it between each other. And of course, interdisciplinary team will be important. Of course, time management and skill will be important, but it's all imposed into exchanging knowledge. As you could see that in the interviews, I actually conducted, with my team, we conducted over 150 interviews about hackathons with different people. And exchanging knowledge, motivating each other, and actually being able to trust each other on that, it's the most important thing about the hackathon experience. Well, but let's talk about those scenes of the hackathons. I have only 2 slides left, but those are probably the most important ones for now. Now you know what are hackathons for, you know the definition, you know why people organize them. So what are the weaknesses? Well, you need money and time, you need preparation, you need investment requirements. It's complex. Sometimes even a small event for 50 people or 30 people could be as complex as organizing one for 1,000. Depending on what you're doing, it will be more and more difficult. Expectation versus reality. Because you want to organize hackathon for something, but you forget to set up the goals, and then you complain because something went wrong. Well, of course it will go wrong if you don't get goals right. So expectations versus reality could often be crushing for people.
And depending on their organization, they could either take it or not. Because hackathons, in the end, they need creativity. They need a bit of chaos. Sometimes it's a black box, right? You sometimes cannot predict what will get out of it. If you are prepared for this chaos and creativity, you're gonna have a great fun and a great results. If you won't, well, you won't. Lack of continuity, because only 7% of the projects are active about 6 months after the hackathon. That, of course, could be solved by, for example, implementing it with a challenge that is already an implementation challenge. Or it could be solved by actually supporting those people. But this is the thing that is only sparking now. We're still, as a hackathon community, we're still having problem with that. But there are organizations who are trying to do something about it. So hopefully in the future, this number will widely increase. But it's somehow natural that most of the projects will go to waste. Because in the end, those projects will go to waste for this hackathon, but they could be used for other innovation sparking. Intellectual waste. So, well, a lot of work that is prepared at the hackathons is wasted. Sometimes it's natural. They're kind of giving a grant for other inventions to be made in the future. But, well, a lot of it's just wasted. And model experience, meaning that sometimes we forget about including a lot of interdisciplinary people, let's call them, about the equality at the hackathons, about diversifying the hackathons. And we do know that diversifying hackathons is giving us much better results. Even simple things as interdisciplinarity, or having people with different backgrounds, or different nationalities, different education modes, and et cetera, et cetera. Depending on the challenge, again, it will give you different results. But it's really important to have. So those are the biggest sins. But let's summarize it with the last slide and talk about what to do to prepare the hackathon. It's all in my book, so if you want to have it, it's the last chapter, chapter number 6. But let's talk about them briefly. 1, you need to set the objectives. So why you organize the hackathon. 2, management of the challenge. So creating the hackathon challenge. So you need to make sure that the challenges are there. Whether they're open, closed, or dedicated, you need to have them set. Establishing the participant profile, so you need to know who are you going to invite, because you need to recruit those people later, so you need different tools for that. Choosing between a stationary and online or a hybrid hackathon, depending on the resources you have, the money, the time, the possibilities, you will choose a different hackathons. They all have different pros and cons. My personal favorite is a stationary one, but there are some benefits to online ones and hybrid ones as well. Designing and executing the marketing strategy. And remember, marketing strategy is not recruitment strategy. And I will tell you that in a second, why is that. But marketing is basically who is going to hear about the hackathon, where you want to advertise the hackathon, where people should hear about your hackathon. Now, recruiting mentors, speakers, setting rules, managing intellectual property, etc., etc. Recruitment is a bit different because recruitment is a strategy of getting people to the hackathon, not just mentors, but also participants. So basically, a lot of people could hear about the hackathon, but no one will come. But very little people could hear about the hackathon, and everyone will come. So marketing and recruitment will have two different purposes. Marketing would be about getting people out, getting the word out there, and the recruitment would be about getting people to the hackathon itself. So they have different strategies, but similar ones, depending on the hackathon again. Speakers, mentors, etc., etc. I will especially put emphasis on intellectual property because, well, there are different approaches to that. You could leave the IP to the people. You could use some part of the IP. You could license it. People could prepare something else, etc., etc. Of course, the most welcomed is where people stay with IP, but sometimes it's impossible. Sometimes you need IP to, for example, if you have an implementation hackathon, you will need those solutions somehow, either as a license or as all rights. But it doesn't matter how you do it. It matters how you communicate it. So you need to make sure that you tell people specifically how you're going to manage their IP. So be open about it. Be real about it. So make sure that people will understand what you're saying. Organizing the event, step 7. Choosing tools, preparing details, etc., etc. So all the management about the event itself. Where to do it, how to do it, etc. As simple as it might sound, it's sometimes really difficult. Let's talk about the internet.
Well, we talked about, I was telling you about the experience from 2017 when the internet for 1,700 people broke. Well, it does happen sometimes. So you need to make sure that you do work with specialized people, that you either know your experience or you do know you have some knowledge about it, because hackathons are different than conferences. They need specific rules, they need specific possibilities. Addressing the risk, building a resilient hackathon, because in the end, you will have some problems. About 80%, 90% of the things you could prepare for. 10% you cannot. Just give you another example. Once we organized the hackathon in Warsaw, and the internet cable was going through a bridge, because the fiber needs to go through random spaces, etc., etc. But we were thinking about, well, maybe we should have a backup, because a previous year we did a hackathon and someone cut the cable and we didn't have internet at all. But there, in Warsaw, two main internet providers were actually channeling their fiber through one bridge. And we were like, okay, maybe just out of resilient strategy, we will have another provider that is actually giving us internet from outside of Warsaw, just to make sure that we are safe. You know what happened that weekend? The bridge burned. And the fiber burned. So thanks to our strategy in actually preparing the stuff, we were able to get the internet from the other provider. If we would not have thought about that, we would lose internet for a massive giant hackathon that we had at that time. So this is part of strategy, part of the preparation, part of being resilient. So sometimes you could prepare for those, but sometimes you need to be flexible. Sometimes you need to have room to actually wiggle a bit. Embracing, celebrating, and closing the event, because there's no event without a celebration. Even a simple thing as writing email, thank you email to people, summarizing, meeting with each other, just kind of have some wine, some beer, is always good. Because the hackathon itself as an experience is not just for the participants, it's also for you and for your team. And 10, reporting, sharing, and implementing the process. Implementing the process meaning that now you could start to implement those innovations that were created, the products that were created, but also reporting the success. So making sure that you're sharing with the world. Get some news, get to the people that you organize it, that you did this and that. Tell it to the journalists, tell it to the newspapers. Praise yourself a bit. It does work an important job. Why is that? Because then you know that your hackathon was a success. If people will perceive your hackathon as a success, it will be a success. And that's also important because not all hackathons are, not a lot of media will come to the hackathons. After all, they're on the weekend, they last 24 hours, sometimes it's difficult. So make sure that you communicate it. Make sure that you actually do summary. Make sure that you send it to the people. Make sure that you make marketing more feasible and actually more accessible to the media after the hackathon finishes. Send them photos, send them videos, send them news. Make sure that you do it because people will perceive your hackathon depending on how you will sell it to them. And those are the 10 steps, and I think that's it from me. Now you know, hopefully, how to organize the hackathon, why to organize the hackathon, why people win hackathon, why people attend hackathons. So I hope, personally, that the next hackathon you're either going to watch, you're going to organize, you will be able to make it better experience for yourself. And whatever you make it in the future, make sure that you have some flexibility. Hackathons are somehow of a black box. You cannot manage it all. You allow for chaos, you allow for creativity. If you are prepared for it, you're going to have a great time. And I wish you that you're going to have a great hackathons in the future. Thank you. Thank you. Thank you. We have time for questions or we don't? Unfortunately, I think we don't have time for questions. However, I think you'll be more than happy to welcome any questions during our upcoming coffee break. Yeah, of course. So if you're going to have any questions for Maciek, please just approach him, ask him, either in Polish or in English. He'll be more than happy to answer any of your questions you might have. So now I'm going to ask all of us to join a short coffee break, and at 11:40, I will invite you cordially here to this room so we can talk about something really interesting and
a bit maybe unexpected. So we're going to talk about metaverse and immersive technologies. Please make sure you're going to come here, and we're going to see how the immersive technologies might change the state. See you.
Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start.
Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Szanowni Państwo, cieszę się, że możemy już się tutaj zobaczyć na sali po naszej przerwie kawowej. Przed nami sesja, wyjątkowa sesja, rozmowa z osobą jeszcze bardziej wyjątkową niż nawet sam temat tej sesji, bym powiedziała. Pan Andrzej Choroch, współwłaściciel firmy Connected Realities, na co dzień projektuje i wdraża innowacje w dużych organizacjach. Wśród klientów takie marki jak Orange, Żabka, PZU, PGNiG, Miele. Jego specjalizacją są imersyjne technologie VR, AR i AI. Przewodniczył pracom Komitetu do Spraw Metaversum w ramach Związku Cyfrowa Polska. Współpracował m.in. z Metą, dawniej Facebook, laureat polskich i międzynarodowych konkursów związanych z technologiami przyszłości oraz prelegent, zapraszany na konferencje tematyczne w całej Europie. TEDx Speaker, wykładowca Kolegium Da Vinci, autor kierunek Metaverse, pierwszej polskiej książki o Metaverse dla biznesu. Dzieli się doświadczeniem praktyka i entuzjasty, przekazując rzetelną wiedzę o realizacji projektów od pomysłu aż po skuteczne wdrożenie. Robi to w sposób oryginalny i barwny, o czym bez wątpienia Państwo przekonacie się podczas naszej prelekcji. Panie Andrzeju, zapraszam na scenę. Cześć. Zapraszam Cię do zabrania miejsca.
Przede wszystkim Dzień dobry. cieszę się, że mogliśmy się dzisiaj tutaj spotkać się, żeby porozmawiać o czymś, z czym zajmujesz się przez lwią część swojego życia tak naprawdę, prawda? To jest coś, co jest taką podstawą twojej obecnej też działalności przez długie lata, Metaverse. Słuchajcie, to już 15 lat. To będziemy dzisiaj o tym rozmawiać, ale ten temat jest super innowacyjny teraz i był 15 lat temu. Dużo się zmieniło, czyli że jesteśmy już w innym stopniu zaawansowania tej technologii i użycia tej technologii w różnych obszarach. Za to, żeby pokazać tę perspektywę, to dzielę się z wami doświadczeniem, zebranym już ponad dekadę. No właśnie, to doświadczenie 15 lat z Metaversem, to jakie było to twoje pierwsze spotkanie? Jak to wyglądało? Co było twoją pierwszą myślą, kiedy usłyszałeś o Metaverse? Jeszcze taki artykuł fajny był w Rzeczpospolitej, gdy spotkaliśmy się na targach w Paryżu w zeszłym roku i oni takie fajnie zrobili podsumowanie, że Polacy wpadli na to wcześniej niż Zuckerberg, tak, z tym metaversem. Co jest takim dużym nadużyciem, za to trzeba będzie oddzielić takie dwie rzeczy, tak jakby wizję samego metaversu od technologii, bo technologia to taka jak wirtualna rzeczywistość, o której dzisiaj będę najczęściej rozmawiał, ale też chciałbym od razu podkreślić, że mówiąc wirtualna rzeczywistość, to mam tutaj na myśli komplet tych technologii, czyli zarówno rozszerzoną, wirtualną, za to ta wirtualna jest bardziej takim popularnym słowem. To wtedy te okulary, które były sprowadzane do Polski, one były przeznaczone tylko i wyłącznie dla deweloperów, tak? Czyli dla firm, które się specjalizowały w budowaniu oprogramowania i były strasznie toporne. Tak? Znaczy to były olbrzymie okulary z ilością kabli, z konfiguracją poprzez komputer, z czujkami naokoło, które mierzyły pozycję użytkownika takiego doświadczenia. Za to, co słuchajcie, mnie bardzo mocno wtedy uderzyło, to sposób, jak nasz mózg nie jest przystosowany do tego, żeby odróżniać rzeczywistość od cyfrowego świata. Nie? Czyli, że pomimo grafiki, która była wtedy fatalna, to była pikseloza, to naprawdę trzeba było tak dużo mieć takie zaparcie, żeby w tym już widzieć po prostu tą przyszłość, to jednak to, co było dla mnie takie najbardziej niesamowite, to to, że mój mózg i ja zacząłem się zachowywać tak, jakbym był w trójwymiarowym świecie, tak jakbym był właśnie w tej wirtualnej rzeczywistości. I to właśnie jest jednym z takich największych zalet tej technologii, że ona dotyka nas i nasze odczucia w bardzo taki głęboki sposób, bo to jest technologia, gdzie cyfrową rzeczywistość jesteśmy w stanie poznawać multisensorycznie. Czyli więcej niż tylko to, że w tym momencie patrzymy się na ekran komputera, pukamy palcem w szybkę telefonu, tylko mówimy tutaj o wielozmysłowości doświadczeń. I jak wyglądają takie doświadczenia? W jaki sposób? Pamiętam, że w jednym z twoich wystąpień TEDxowych bodajże poprosiłeś salę, żeby wszyscy zamknęli na chwilę oczy. A, że wszystkich przyniosę do metaversu. To zachęcam, to może dzisiaj tego nie zrobię, ale rozumiem, że pytanie jest, co to jest metavers tak naprawdę. Co to jest tak naprawdę Metaverse? Tak, zgadza się. To posłuchajcie, to ja przedstawię taką swoją definicję, bo ja mam taką głęboką też po obserwacji przez te ostatnie lata, które bardzo dynamicznie służą w Polsce rozwojowo tej technologii i adaptacji w dużych przedsiębiorstwach. Tak? Czyli mówimy tutaj o liderach, którzy szukają innowacji i tam faktycznie mamy bardzo dobre już jakby mierzalne rezultaty wykorzystania tych technologii w różnych jakby obszarach działalności firmy. Za to ja na Metaverse patrzę się w sposób taki, że to jest kolejna odsłona, kolejny krok w cyfrowej ewolucji społecznej. Czyli, że stoimy przed takim nowym etapem, gdzie granica pomiędzy tym, co rzeczywiste, a tym, co cyfrowe, powoli zanika. I ona zanika dzięki właśnie takim technologiom jak wirtualna rzeczywistość, rozszerzona rzeczywistość, w tym kontekście też rozwój sztucznej inteligencji. Czyli to jest etap, gdzie my zaczynamy doświadczać cyfrowych treści w sposób wcześniej, który nie był dostępny, za pomocą tej nowej technologii. I żeby wam pokazać jeszcze bardziej obrazowy sposób, co nas czeka, to tak jak teraz, zobaczcie, jest ostatnia bariera została do pokonania tego świata cyfrowego. Nie, że ten internet, który teraz znamy, świat cyfrowy, który teraz znamy, jest najbardziej kolorowy, jaki do tej pory był. Tak? Tam jest najwięcej treści wizualnych, teraz syntetyczne media się pojawiły, jest tego bardzo dużo i pozostaje jeszcze tylko jedna granica do pokonania. Znaczy, że jakby już nie stukać palcem w tą szybkę telefonu, tylko żeby zbić tą szybkę i dzięki tym właśnie technologiom imersyjnym, takie nazywamy, można było doświadczać cyfrowych treści w zupełnie inny sposób. No i z tym się wiążą też różne nowe możliwości i obszary wykorzystania takiej technologii. To w takim razie
gdzie jesteśmy z tym rozwojem technologii imersyjnych w tym momencie? W tym momencie, mówisz o przykładach, że mamy zastosowania w różnych sektorach, w różnych elementach, to gdzie jesteśmy z tymi technologiami i gdzie są te praktyczne przykłady? Gdzie to rzeczywiście działa? Dobrze, to teraz tak, jakby takie dwie rzeczy jakby najpierw zaadresuję. Jedno to jest gotowość tej technologii, gdzie jesteśmy, i druga to w jaki sposób polskie firmy już w tym momencie z tego korzystają. Więc to, co zdarzyło się teraz, to jakby nie wiem, jaką macie percepcję w ogóle, ile takie okulary wirtualnej rzeczywistości mogą kosztować. Czy ktoś może poda jakąś kwotę? 2000, 3000. Czyli są teraz okulary dostępne, nie mówiąc od producenta, ale o bardzo wysokiej jakości, gdzie wejście do tego świata wirtualnego to zaczyna się 1300 zł brutto w wersji takiej podstawowej. Okulary, które my rekomendujemy do działania biznesowego, też już to podchodzi, ale zazwyczaj to jest około koszt, tak jak panowie tutaj podpowiadają, 2000-2500 zł. Zaczynaliśmy od 10 000. Wiele lat temu, tak? Więc teraz jakby ten moment, w którym jest ta technologia, to my też to określamy, że ona dogoniła już nasze ambicje. To znaczy, że możemy już używać ją bez komputerów, bez kabli, lekkie okulary, które wygodnie mamy na oczach, bardzo dobrze działająca rozdzielczość i te nowe możliwości właśnie multisensorycznego jakby współpracy z tymi cyfrowymi treściami, to one są na takim poziomie, że tak, to teraz już warto, tak? Po prostu, bo te okulary też mają dobrą cenę, nie ma tej bariery też finansowej do tego wejścia. Więc jest dobry moment w ogóle na inwestycje. Brakuje mi konkurencji tych okularów, o których teraz mówimy w tych kwotach. Naprawdę brakuje mi konkurencji, ale tutaj ten największy gracz, który zainwestował w rozwój tej wirtualnej technologii, po prostu zamiast na marketing wydaje na to, żeby te okulary były najtańsze, żeby jak najbardziej to pokrywać, bo słuchajcie, ta technologia, tak jak z niej korzystamy na co dzień, to jest niemożliwe, żeby ona tylko tyle kosztowała. To, co tam już w środku jest. Nie? Więc to jest jedna część, czyli że technologię mamy już na tyle dostępną, że faktycznie możemy spędzać już w niej dużo czasu, żeby współpracować właśnie na poziomie biznesu. I teraz patrząc się na polskie firmy, gdzie tych wdrożek mamy już kilkadziesiąt, jak ja już mówię o takim doświadczeniu po prostu wieloletnim na różnych etapach rozwoju spółek, niektóre firmy mają już w swojej cyfrowej strategii wpisane te rozwiązania na stałe. Tak? Czyli że jakby już to już jest zakorzenione w konkretnych obszarach, że ta technologia jest integralną technologią. Tak? Nie tylko sztuczna inteligencja, tylko też mamy tutaj rozwiązania wirtualne, w których też jest sztuczna inteligencja. Ale tak patrząc się na taką na firmę, żeby pokazać takie dwa kluczowe obszary, to mamy jeden, to jest ścieżka rozwoju pracownika w organizacji i druga to jest ścieżka rozwoju produktu. Bardzo to skrócę, ale w przypadku pracowników to jest wykorzystanie tych imersyjnych technologii, rekrutacja, onboarding, szkolenia pracowników, utrzymanie wiedzy tych pracowników, well-being, to jest bardzo nowa rzecz, która się pojawia, czyli właśnie jakby działanie technologią po to, żeby zmniejszyć napięcie technologiczne. To jest też bardzo ciekawa rzecz. Czyli cała ścieżka pracownika w organizacji jest wsparta tymi technologiami i ze względu na wyjątkowość tej technologii, no po prostu one są najbardziej to eksplorowane w przekazywaniu wiedzy w krótszy sposób, bardziej wizualny. Szkolenia pracownicze to jest możliwość, gdzie ja podejmuję decyzje i widzę konsekwencje działań tych decyzji, naśladując rzeczywiste różnego rodzaju sytuacje. Druga ścieżka, bardzo ważna, to jest rozwój produktu w organizacji. I tutaj mamy od procesów projektowania, gdzie właśnie zbijamy tą szybkę i projektowanie, różnego rodzaju prototypowanie rzeczy. Już nie jest 2D, jest 3D, ale 3D w takim stopniu, że jakby możemy tego doświadczać znowu. No 3D nie za ekranu, tylko faktycznie coś znajduje się pomiędzy mną, a załóżmy klientem i możemy zdalnie tutaj jakby pracować nad prototypem. Wszyscy widzimy to samo. To jest jeden z dużych obszarów, gdzie ta technologia się rozwija. Druga to jest sama produkcja. To jest prototypowanie też i testowanie rozwiązań, zanim one zostaną tak naprawdę skierowane do produkcji. Po czym mamy cały dział związany z marketingiem i jeszcze cała taka dziedzina, która jest związana już tam z post-zakupem, tak, to co się dzieje. Za to chciałbym silnie podkreślić jeszcze taką rzecz, że dlaczego też na przykład w branży, czy może w obszarach biznesowych jest większa eksploracja, mamy więcej use case'ów, niż w takich tradycyjnym rozumieniu firma-konsument. Czy ktoś ma może jakiś pomysł, żeby mi podrzucić? Dlaczego w firmach rozwija się to szybciej niż w takim rynku konsumenckim? Podpowiem. Jak jestem firmą, mogę zapewnić dwa czynniki, które są istotne. Kupić okulary pracownikom
i dać im oprogramowanie. To jest proste wyjaśnienie, dlaczego tak dobrze działa to w biznesie, dlaczego wirtualna rzeczywistość i rozwiązania technologiczne to są rozwijane w pierwszej kolejności przez biznes. Nawet nie przez rynek gier, słuchajcie, przez biznes. Na rynku konsumenckim okulary nie są tak popularne jak telefony. Więc jeśli marka komunikuje się z konsumentem, no to zazwyczaj przez aktywacje konsumenckie, tak, gdzie może zapełnić te dwie rzeczy. Czyli kluczowy czynnik to są okulary i oczywiście te aplikacje. No. Więc jakby to jest też takie wyjaśnienie, gdzie jesteśmy z tą technologią, w ogóle w takim stopniu adaptacji i zaawansowania. Po prostu biznes ma zdecydowanie łatwiej, bo jest w stanie zapewnić te dwa kluczowe czynniki, tak? Czyli dostęp do sprzętu i dostęp do odpowiednich aplikacji, żeby mieć z tego korzyści no, biznesowe, finansowe. A jak patrzymy na to, na rynek Polska versus świat, Polska versus Europa, czy my jesteśmy gdzieś w tyle z tym? Czy świat jest daleko do przodu, czy jesteśmy na tym samym poziomie? Jak byś to ocenił? Słuchajcie, w Polsce jesteśmy świetnym lustrem tego, co dzieje się na świecie. Czyli, że te wdrożenia, które u nas są i też wydaje mi się, że to jest też taka pewnego rodzaju specyfika tej technologii, gdzie my mamy już to zbadane, że to działa, nie? Czyli, że obszar szkoleń pracowniczych, wszystko to, co jest ze szkoleniami specjalistycznymi, czy kompetencji miękkich, czy to jest przedsiębiorstwo wytwórcze, mówimy o fabryce, czy mówimy o kompetencjach menedżerskich, tam po prostu ten rynek jest bardzo zeksplorowany szeroko na świecie, gdzie my możemy też mieć taki transfer wiedzy pomiędzybranżowy, który mówi o wynikach efektywności, są raporty, mamy polskie firmy, które mają to już w swojej strategii, robią już kolejne projekty, nie pionierskie, pierwsze. Tak więc jakby ten taki obszar, który tutaj jest, to u nas też to świetnie działa. Za to też prężnie bardzo działamy z projektami R&D, które tworzą nowe różne możliwości wykorzystania tej technologii, gdzie drugich takich projektów trudno jest szukać w skali europejskiej. Nie mówię o świecie w skali europejskiej, bo tam mamy taką lepszą eksplorację i też wymianę wiedzy. I to zobaczcie też taki fajny był punkt, tego już nie pamiętamy, ale z rozwojem telewizji, że kiedyś jak pojawił się pierwszy telewizor, to były lata jakieś tam 30, 40, to puszczali w nim radio, bo nie do końca było wiadomo, do czego można jeszcze to wykorzystać. I po czym nagle, słuchajcie, ktoś wymyślił, kurczę, zróbmy jakąś transmisję koncertu. Tam Elvis bodajże się pojawił, tak? A tam zróbmy jakąś transmisję z meczu sportowego. Ktoś wymyślił telenowelę, tak? My o tym w ogóle nie myślimy. Ktoś wymyślił, że będą wiadomości codziennie. I tutaj, jak patrząc na te wirtualne technologie jako narzędzie, tak? Wirtualna rzeczywistość, gogle wirtualnej rzeczywistości, czy tej mieszanej, jest to po prostu też medium, gdzie bardzo dużo już odkryliśmy, bardzo dużo już wiemy, za to w dalszym ciągu jest jeszcze wiele do odkrycia nowych możliwości. Tak? Czyli ja ciągle jestem zaskoczony tym, jak słyszę, w jaki sposób ktoś do czegoś wykorzysta wirtualną rzeczywistość. Jednak powiem tak, już nie dzieje się to tak, że te rewolucje z naszego poziomu twórców czy ekspertów, one są aż tak, no o kurczę, nikt o tym wcześniej nie pomyślał, tak? Tylko że bardziej jestem zadowolony z tego, że słyszę na przykład, że w Polsce branża medyczna, zastosowanie wirtualnej rzeczywistości w przygotowaniu pielęgniarek, w działaniach w przychodni, praca z pacjentem, procedury. Ja mówię, kurczę, jak ja się cieszę, że ktoś w końcu się przekonał do tego i ktoś to zainwestował, tak? Czyli że bardziej jakby szukamy cały czas i nagłaśniamy te studia przypadków w różnych branżach, no bo wtedy ta dana branża jest w stanie jakby no, zwrócić uwagę na to, okej, to u nas to się dzieje, no to okej, no to poczekamy, zobaczymy, jakie będą efekty, tak? Czyli że bardziej mówimy tutaj o jakby zastosowaniu biznesowym w różnych branżach, gdzie tych use case'ów przybywa i tych branż jakby wykorzystania przybywa, za to powiem szczerze, my już jesteśmy tak daleko z tą technologią, że ciężko już od jakąś taką super nowinkę, nie? Że bardziej teraz szukamy takich połączeń właśnie, w jaki sposób chociażby sztuczna inteligencja pomaga personalizować te doświadczenia, czy co możemy o użytkowniku się dowiedzieć. O tym też pewnie będziemy rozmawiali a propos właśnie nowego rodzaju danych, które zbieramy dzięki wirtualnej rzeczywistości. No właśnie, jak o tych danych mowa, czy my w ogóle jesteśmy tak naprawdę, czy uważasz, że my jesteśmy na tyle kompetentni jako społeczeństwo, na tyle nasze kompetencje cyfrowe są rozwinięte, na tyle nasze rozumienie tych technologii jest rozwinięte, żebyśmy byli w stanie tak naprawdę spojrzeć na to, o czym mówisz i powiedzieć, no to rzeczywiście ma sens. Bo jednak spotykamy się z takim podejściem, że może wynikającym właśnie z niezrozumienia pewnego podejścia tak właśnie do tych technologii. Może to wynika z faktu, że
nie są one aż tak właśnie popularne jak teraz chociażby AI, tak? I tutaj kolejne rozmowy o tym, jak sztuczna inteligencja, modele językowe między innymi, tak jak one wpływają tutaj na nasz jakiś customer experience i tak dalej. No ale właśnie, to co z tymi technologiami imersyjnymi w takim razie, jeżeli chodzi o społeczeństwo? No bo mówisz naprawdę o świetnych rzeczach, ale czy to ma w ogóle jakieś pokrycie w rzeczywistości dla takiego przeciętnego człowieka? To jest świetny temat i powiem wam, że z poziomu myślenia, w ogóle wdrażaniem innowacji jest nawet taka prosta na to odpowiedź. Wrócę do tego. Za to chciałem zaadresować też sztuczną inteligencję i ten taki przykład jeszcze jeden życiowy, który mnie zauroczył, jak byłem na TEDxie w Lublinie. Odnośnie sztucznej inteligencji, mamy ją w telefonach, mamy ją za darmo w większości, jest bardzo łatwo zrobić duże pokrycie. Tak, bo ten rodzaj technologii już jest dostępny po prostu w sprzętach, które nosimy tutaj ze sobą. Więc siłą rzeczy ta technologia szybciej jakby jest ta eksploracja, za to z tym, co się mocują największe firmy, które dostarczają takie usługi, to żebyśmy chcieli za to płacić, tak? No bo zaczynamy być przyzwyczajeni do tego, że większość tych usług w dużej zaawansowaniu możemy dostać za darmo. W Lublinie, jak rozmawiałem ze studentami, którzy byli właśnie na tym TEDxie, to oni mówili, słuchaj, my znamy wirtualną rzeczywistość, bo my na randki chodzimy do wirtualnej rzeczywistości. Mówię, kurde, o czym mówicie? Słuchajcie, a no tak, no jest taki salon gier z wirtualną rzeczywistością w Lublinie, my po prostu tam spędzamy czas. To są osoby tam w okolicach 20 roku życia i po prostu no, to jest taki sposób na spędzanie też czasu, no i później my kupiliśmy do domu i też w domu sobie tam. Mówię, okej, dobrze, w ogóle tam się tak nisko nie patrzę, tak? Za to faktycznie są takie inicjatywy jakby oddolne, które zaskakują. Za to z innowacjami i to mówimy o w ogóle cyfrowym świecie, to my patrzymy się w takimi kategoriami, na przykład jedną z kategorii to jest tak, że się mówi ludzie z małych miejscowości versus duże miasta. Nie? Na przykład generacje, tak, że starsi, młodsi, tak, i tam ich stosunek do technologii. A my mówimy tak, w pierwszym jakby rozumieniu, są liderzy technologii, są naśladowcy tych liderów, wczesna większość, późniejsza większość i maruderzy. I to słowo to jest z książki wzięte. I można bardzo dużo takich rzeczy jakby znaleźć, w jaki sposób tak naprawdę ten świat innowacji, którym my wszyscy, tej grawitacji wszyscy podlegamy, jest skonstruowany. Czyli każda technologia ma swoich liderów, którzy po prostu jak najszybciej to adoptują, tak? I ten cykl przechodzi dalej. I teraz każda strategia cyfryzacji, ważne, czy to jest wirtualna rzeczywistość, czy to jest sztuczna inteligencja, czy jakiekolwiek inne rozwiązanie, powinno być głębszą analizą niż podział małe miejscowości, duże miejscowości, albo całe społeczeństwo i osoby z wrażliwymi potrzebami. Tak? Bo w całym tym społeczeństwie, w całym tym przekroju nasz stosunek do technologii często jest bardzo osobisty. Tak? Znaczy on jakby polega na naszych indywidualnych doświadczeniach. Ale jak patrzeć na taką metodologię wdrażania innowacji, to zupełnie inaczej będziemy mówili do tych, którzy po prostu od razu tej technologii zaczną używać. A zupełnie inaczej rozwiązania cyfrowe powinny być kształtowane z uwzględnieniem, że oprócz tych, którzy od razu w to wejdą, to będziemy mieli maruderów i tych ostatnich, którzy też na przykład potrzebują dostępu do usług publicznych, gdzie faktycznie jest kłopot właśnie z tym cyfrowym jakby połączeniem i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja gorąco zachęcam też właśnie do myślenia kategorią jakby jakiekolwiek budowania strategii cyfrowej, żeby zacząć myśleć głęboko o właśnie naszym podejściu, też już takim udowodnionym, właśnie, że to tak jest, nie od liderów do maruderów. I nie pomijać tego, bo technologia co do zasady, wirtualna rzeczywistość szczególnie, ale także te rozwiązania jakby zasilane AI-em, one umożliwiają przede wszystkim, ja tego jestem największym jakby zwolennikiem, personalizację doświadczeń. Bo jakby tutaj zmierza technologia. Każda technologia na koniec dnia, ona zmierza do tego, żeby mieć wybór. Tak? To znaczy, że czy ja chcę rozmawiać z człowiekiem, czy z awatarem, czy ja chcę czytać książkę, czy chcę słuchać jakby przetworzonej książki, że na rozmowę dwóch głosów AI-owych, którzy mi ją streszczą. Tak? To jest wybór, to są indywidualne wybory. Jesteśmy różni. Różni z naszym podejściem do technologii, szybkością zaawansowania i tutaj też mają wpływ wtedy generacje. Tak? Ja jestem z tej generacji, która pamięta świat przed internetem i teraz jest w wirtualnej rzeczywistości i jeszcze ogarnią. Tak? Na zasadzie, a mamy już generacje młodsze, które szukają swojego języka komunikacji, swojego tempa komunikacji. I największym, posłuchajcie,
kołem zaporowym w organizacjach, co w dalszym ciągu to jest coś takiego. Ja nie używam, nikt nie używa. Tak? Albo to nas nie dotyczy, tak? Na zasadzie, a nie patrzymy się na młodych, tak? Znaczy nie patrzymy na tę najmłodszą generację. Zetki, alfa, która jest w ogóle będzie kształtowana przez sztuczną inteligencję. Tak? Więc tutaj można bardzo łatwo właśnie popaść w to, że gdy mówimy o wysokiej specjalizacji wykorzystania tych technologii teraz, tak? Czyli mówimy w ramach biznesu, gdzie mamy takie bardzo kontrolowane jakby środowisko, które jest kontrolowane, bo mamy i gogle, i jakby parametry tworzenia różnego rodzaju treści, no to tutaj możemy coś, myśląc o społeczeństwie generalnie, może nam coś uciec, bo zresztą takie fajne miałem rozmowy jakby tutaj kuluarowe, także metavers jest bardzo futurystyczny. Coś, co na początku było świetne, myśmy się super cieszyli, jak Mark Zuckerberg ogłosił, że nadejście metaversu i tak dalej. I to nam ułatwiło to, że jak szliśmy do biznesu opowiadać o tych możliwościach, to ktoś już coś słyszał. I nagle jesteśmy 2 lata później i mamy coś takiego, że ten metavers ma jakąś złą prasę, bo też jest kojarzony z jakimś awangardowym rozwiązaniem tych wirtualnych awatarów, do których bardzo bym chciał jeszcze też nawiązać później. I to się zaczyna robić takie bardzo niedostępne, tak? Ale gdy ten metavers się ten typ spotkań, to jest, można powiedzieć, to by była jedna z wielu aplikacji na wirtualną rzeczywistość, którą możecie mieć. Tak? I bardzo zachęcam do tego, żeby rozdzielić, chociaż ja napisałem książkę Kierunek metaversy, jak wdrożyć VR, AR i AR w biznesie i teraz tak stwierdziłem, że po roku, że chyba powinien mieć jednak tytuł bez metaversu, tak? No, bo on faktycznie może mieć złe skojarzenia. Ale co do zasady, zachęcam do tego, żeby oddzielić hasło metavers od gogle wirtualnej rzeczywistości, gogle rozszerzonej rzeczywistości, okulary, które nie mają żadnej z tych technologii, ale mają AI, który dzięki temu widzi to, co my widzimy i jest w stanie z nami współpracować. To jest osobna kategoria okularów, które są dostępne nie w Polsce, ale są i kosztują też 1500 zł. Tak? I to jest tak, jakby chat GPT nagle dostał wzrok i widział po prostu to i możemy w czasie rzeczywistym z nim jakby to rozmawiać. To jest nowa kategoria produktowa, która się już rozwija na przykład we Francji bardzo, bardzo szeroko. Czyli jak widzicie, z tych technologiami jest naprawdę, mamy tutaj trochę bałaganu takiego myślowego, gdzie faktycznie ten marketing trochę przysłonił ten obraz rzeczywisty tej technologii, tego wykorzystania. Za to, tak jak mówię, no, zmieniają się pokolenia, zmieniają się generacje. Niektórym jest łatwiej do technologii, niektórym jest trudniej. Za to nas dotyczy ta grawitacja, że jesteśmy gdzieś w tym wykresie od liderów do maruderów, z naszymi jeszcze jakimiś personalnymi takimi zapatrywaniami, co jest dla nas najlepsze, nie? Co jest dla nas dobre. Nawiązując już też do naszego w ogóle tematu rozmowy, czyli cyfrowe państwo, jak metavers może zmieniać usługi publiczne. Czy widzisz na to przestrzeń? Czy widzisz na to, żebyśmy my jako administracja, jako też ja, reprezentantka administracji, z administracji publicznej, czy myślisz, że my jesteśmy gotowi na to, żeby te technologie, te rozwiązania gdzieś zaimplementować? Czy jesteśmy to w stanie zaimplementować jako organizacja, jako instytucja publiczna, jako samorząd na przykład? Czy jesteśmy to w stanie umieścić w usługach już dla obywateli? Jakby, czy widzisz z tych obecnych rozwiązań, które znasz, widziałeś na własne oczy, wiesz, że działają, czy widzisz gdzieś miejsce dla państwa, dla publika? Tutaj to, co jest bardzo ciekawe, bo bym tak się zapytał, kto to jest my? Bo znowu w Ministerstwie Cyfryzacji, i to też mówię z taką dużą czułością, bo wszędzie tak jest, są liderzy, może nawet nie w ministerstwie, mówimy w ogóle w ministerstwach, są liderzy otwarci na nowe technologie. Są osoby, które są na drugim krańcu. Z różnych względów, tak? Na zasadzie wszystkich głos jest ważny, bo też przy tworzeniu w ogóle rozwiązań cyfrowych trzeba słuchać grupy docelowej. Tak jak my pracujemy z technologią, nie pracujemy jakby z klientem, który nam to zleca, my pracujemy z osobami, które używają tej technologii. Tak? Więc co do zasady, jest pewnego rodzaju otwartość na nowości wszędzie. I ten krok, pierwszy, który powinien być, jest bardzo istotny. To jest edukacja i testowanie tych rozwiązań, żeby zobaczyć ich możliwości, bo to, co kiedyś wydawało mi się, że będzie największym wyzwaniem, to jest znalezienie zastosowania tej technologii, to okazało się, że podczas warsztatów, które prowadzę z klientami, to jeśli ekspert w swojej dziedzinie, który jest zdeterminowany na szukanie rozwiązań, które polepszą mu pracę i tym samym jego organizacji,
jest połączone z możliwościami tej technologii, to znaczy spróbował na własne oczy kilku różnych aplikacji, które na przykład wykonaliśmy do naszych klientów, on od razu ma pomysły, ona ma od razu pomysły, w jaki sposób ta technologia ma ułatwić mu pracę, albo gdzie w organizacji jego jest miejsce. Tak? Czyli że takie pytanie do czego, to ja bym zaczął pracować na poziomie, jakie są wyzwania w tym momencie stojące przed administracją publiczną w stosunku do obywateli i wokół tego zacząłbym budować i szukać rozwiązania, które są do tego najlepsze na ten moment gotowości. Bo one są faktycznie dostępne. Możemy mieć pryzmat tego, co widzimy się dzieje w biznesie, czyli w pierwszej kolejności szkolenia i utrzymanie wiedzy, systematyka jakby wiedzy. Samo to, że w ten wizualny sposób jej podania przez doświadczenie jest bezcennym kapitałem, który już daje dużą różnicę. Przytoczę też taką historię, to było rok temu, byłem też na takim europejskim, bardzo dużej konferencji, gdzie rozmawialiśmy tak bardzo ogólnoświatowo, można powiedzieć, żeby przedstawiciele było z wielu regionów odnośnie takiej gotowości tej technologii, zastosowań. I pamiętam taki bardzo mocny głos w dyskusji, który się pojawił, gdzie osoba powiedziała coś takiego: ja to nigdy nie będę w tej wirtualnej rzeczywistości chciała się spotykać, no bo ja zawsze będę woleć, jakby żeby przyjechać na miejsce i tutaj być z wami, żebyśmy się czuli wszyscy nawzajem i tak dalej. I to wydaje się mocnym argumentem do momentu, gdy nie spojrzymy na to, że firma zapłaciła tej pani około 10 000 za ten pobyt, żeby mogła tutaj przyjechać. Są osoby, których stać na to, żeby faktycznie podróżować i zwiedzać świat, a są osoby, które nie będą miały takiej możliwości, a Google kosztuje 1300 zł brutto. Czyli kwestia jest taka, że znowu jakby takie zestawienia trochę właśnie tego, że świata rzeczywistego z tym światem cyfrowym, zagrożeń, które tam są różnych polaryzacyjnych i takiego szukania różnego rodzaju tego dialogu, który jest, on jest niezbędny, bo można powiedzieć, że to w taki naturalny sposób, tak, jeśli teraz widzimy się na wideokolach i zbijemy tą szybkę, to dzięki wirtualnej rzeczywistości rozszerzonej możemy mieć symulację spotkania rzeczywistego. Tak? I teraz im bardziej będzie te symulacje możliwe, że one będą miały jakość takiego naszego naturalnego życia, czyli że super mimika twarzy i tak dalej, że będziemy się czuli coraz bardziej swoją obecność, a wirtualna rzeczywistość daje taką możliwość, to tym bardziej to będzie takie narzędzie typowo użytkowe po prostu. No tak, no, mogę się spotkać tak, mogę tak, mam okulary, mogę się spotkać w sposób trójwymiarowy, są połączenia, że możemy się spotkać w tym samej przestrzeni, ktoś przez wideo call, ktoś może się wdzwonić, a ktoś może być obecny w formie awatara. Tak? Na zasadzie, no bo jeżeli chcę być w cyfrowym świecie, potrzebuje awatarów. W dalszym ciągu to mówię, jeszcze chciałem do tego cały czas wrócić. Tak? Więc kwestia jest taka, że faktycznie to jest bardzo dobre takie zmapowanie jakby tych potrzeb, które są w tym momencie, bo to jest narzędzie cyfrowe, cyfrowego oddziaływania, które musi być zmapowane pomiędzy wyzwaniami, grupą docelowo w rozumieniu nie tylko tym podziałem małe miasta, duże miasta, ale właśnie gotowości naszej na przyjęcie pewnego rodzaju technologii, i możliwościami samej tej technologii. Tak? I to jest taki dialog, z którego chęcią się podejmę w szczegółach. To w takim razie jak to widzimy? Perspektywa 5, 10, 15 lat. Jak będzie się to zmieniało? Czy to właśnie, nie wiem, awatary, o których pan wspominał, będą na przykład takim, wspominałeś, przepraszam, najmocniej, no jasne. O których wspominałeś, awatary, czy one będą na przykład taką podstawą na przykład rozmów? Już nie będzie tych takich wideokolów przez Teamsa i będziemy po prostu, usiądziemy sobie wszyscy razem w sali przez awatary nasze i po prostu zaczniemy rozmawiać? Czy może konferencja zamiast usiąść, tak jak my siedzimy teraz naprzeciwko siebie, będziemy siedzieć w metaversie i dyskutować? Wydaje mi się, że to będzie tak, że wszystko to, co fizyczne, będzie droższe niż to, co cyfrowe. Czyli to jest dobrze widać jakby dostęp do placówek bankowych. Takich jest coraz mniej, dlatego że po prostu możemy rzeczy załatwiać cyfrowo. To ma sens, za to dostęp do człowieka jest najdroższy. Więc kwestia jest taka, że jakby oczywiście jest ten okres tej dynamiki, którą mamy, że nie znam nikogo, kto by tak bardzo w sposób był w stanie określić, dobra, to co będzie za 5 lat, co będzie za 10 lat. Tak? Dlatego, że to, co na przykład nas też jakby zaskakuje, to i czekamy na to, że zobaczcie, że tak jak teraz się tworzą treści 2D za pomocą promptów,
czyli że mówię, piszę to, co chcę i widzę obraz, który jest w stanie się ożywić. Teraz jest nowy model językowy, który pokazuje, że już teraz te sztuczne, wytworzone twory mogą mówić, czyli że generalnie idziemy w stronę kinematografii, serialów bądź jakichś innych rzeczy. I po drugiej stronie pracuje to, że rozwiązania, które się tworzą, o których wy mniej jakby wiecie, no bo też podejrzewam, że nie wszyscy macie w domach okulary wirtualnej rzeczywistości, to że za pomocą mowy ja mogę powoływać trójwymiarowe przestrzenie do życia, tak, co bardzo przyspiesza proces, bo to tak łatwo patrzeć, tak, zobaczcie, że ta anegdota z tym zbijaniem szybki, ona bardzo fajnie jakby też od razu ukierunkowuje, gdzie te technologie są i co można, bo jeśli coś można 2D za szybko, to zaraz jak zbijemy szybko, będzie można też w formie trójwymiarowej, tak? Czyli że będzie można zrobić spotkanie, które jest trójwymiarowe i już one są. Za to można powiedzieć, że te awatary i ich możliwości są coraz lepsze. Trzeba być w wirtualnej rzeczywistości, żeby nie śmiać się z awatarów, tylko zobaczyć, że to jest naprawdę, niezależnie jaka jest jakość grafiki, to możliwość odbierania emocji innych na odległość jest wyjątkowa po prostu, jak się spotykamy w tych wirtualnych przestrzeniach. Za to będzie, można powiedzieć, o takich wielu czynników. Czy w Ministerstwie Cyfryzacji znajdzie się zespół ekspertów, który przedstawi możliwości tej wirtualnej technologii i sposobu jego eksplorowania, dostarczając kapitał wiedzy, która umożliwia ekspertom podejmowanie trafnych decyzji, bo później mamy problemy, które wychodzą i jest zazwyczaj już za późno, tak, na zasadzie. Czyli tak jak wiele rzeczy, których już teraz mamy z deepfake'iem, wiele rzeczy, które z mediami syntetycznymi, z wyzwania, które są, to wyobraźcie sobie, jaka jest jakby siła rażenia mediów syntetycznych, które są zamknięte za ekranem szklanym komputera i nas to oddziela i ile już jest szkody, szans, wyzwań, zamieszania w ogóle z tym związanego, a jeśli powiemy, że w tym momencie będziemy mogli to samo doświadczyć w sposób trójwymiarowy i nasz mózg będzie miał kłopot z odróżnieniem tego, czy to jest rzeczywiste, co jest rzeczywiste. To jest też pytanie, czy będziemy sobie w ogóle takie pytanie kiedyś tam zadawać, tak? Jak to się zmieni. Za to już jest w formie minimalnej, znaczy jeśli patrzymy, to będzie to wielomilionowe jakby procent ludzi, którzy w ogóle korzysta z tych rozwiązań, więc warto już na to zwrócić uwagę. Za to, co jest bardzo ważne, i to podkreślam jednak w dalszym ciągu, to jest ta edukacja. W zeszłym roku podczas Forum Gospodarczego w Katowicach była premiera raportu kierunek Metaverse dla Polski z takim mocnym sygnałem, że powinna zostać powołana taki dokument, że taka narodowa strategia metaversu. Narodowa strategia metaversu, wykorzystania technologii w różnych dziedzinach. I tam były mapowane kilka obszarów, bo to była nie tylko administracja, był biznes oczywiście, była edukacja, były badania naukowe. Tak? I ten dokument jest. Można go znaleźć w internecie, ja zapraszam do kontaktu na LinkedIn. Z przyjemnością go prześlę, ponieważ tam grupa ekspercka wypracowała takie łatwiejsze wejście, w którym kierunku myśleć. Za to pech był taki, że był boom AI, który przykrył wszystko, tak, w tym momencie. I też właśnie jakby ta praca komitetu, czy też właśnie takie, no tak naprawdę ten efekt, który chcieliśmy uzyskać, tak, znaczy, żeby się spotkać z ministerstwem, żeby porozmawiać na temat takich możliwości, żeby przedstawić po prostu, w którym kierunku idziemy, bo to się stanie, czy chcemy, czy nie. Znaczy my możemy to negować, wypierać, mówić, że to jest później, dalej. Po prostu to i tak się stanie, tak? Znaczy można powiedzieć, że ta technologia, jak obserwujemy jej rozwój, i tak w tym momencie, w którymś momencie to będzie, że po prostu te telefony odejdą, pojawi się nowe urządzenie, które je zastąpi, szybka pęknie, po prostu, bo ta technologia taka jest, my mamy takie potrzeby. Tak, my chcemy właśnie, no, ten przykład spotkań jest, wydaje mi się, takim bardzo też płodnym, bo jeśli z kimś widzimy się na wideo, ile jest radości, tak? Ile jest emocji. No, jeżeli będziemy mieli możliwość, żeby spotkać się z kimkolwiek, gdziekolwiek jest w tym momencie na świecie, z tą samą jakością albo naśladującą nasze spotkania rzeczywiste, jest bardzo duży atut. Tak? I też firmy jakby szukają rozwiązań, podążają w tym kierunku. To ze względu na to, że zbliżamy się już do końca naszej sesji, chciałam zadać takie jeszcze ostatnie pytanie. Dużo mówimy w pozytywach. Czy jest coś, w czym jesteś sceptyczny co do tego? Czy uważasz, że co jest tematem, który jest trudny w tych technologiach imersyjnych, który uważasz, że jest po prostu, jesteś sceptykiem akurat w tym zakresie? I jakie też masz spostrzeżenie, jakie masz nadzieje na dalszy kierunek technologii imersyjnych? To posłuchajcie, jest tak, że dobrze, to też jakby, no może to jest oczywistość, tak, ale istnieją już różnego rodzaju wyzwania i problemy,
świata cyfrowego. Tak? Ten świat cyfrowy, który łączy już w tym momencie ludzi poprzez internet, wszystkie zagrożenia związane z mediami syntetycznymi, z tym, co się dzieje. Tak? I teraz każda odsłona nowej technologii dodaje nowy wymiar tym problemom. Tak? To nie ma co się oszukiwać. Tak? Po prostu w zależności w czyich rękach jest ta technologia, ona będzie użyta do różnych celów. I teraz warto wiedzieć i tak jakby rozumieć, że w jaki sposób my w tym momencie możemy zaopiekować się użytkownikiem poprzez wirtualną technologię. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że już na to nie zwracamy uwagi, że jak mamy telefon, to internet nas śledzi nasze decyzje w internecie, naszą historię przeglądarki, dopasowywane są reklamy, jest mnóstwo rzeczy, które staramy się odrzucać, albo jak mamy korzyść, no to po prostu się z tym godzimy. Nie? I teraz te technologie dają nowe zmienne, to znaczy ja literalnie wiem, gdzie użytkownik się porusza. Lewo, prawo, krok do przodu, krok do tyłu. Czy podniósł rękę, czy wziął coś do ręki, czy ścisnął, czy odłożył. W którą stronę się patrzy. Mikromimika twarzy, emocje, bardzo kontrowersyjne rzeczy. Są algorytmy teraz AI, które mierzą przy rekrutacji pracowników do pracy, że na podstawie ich zachowań, czy ten pracownik zostanie na dłużej, czy nie. Dzięki algorytmom, tak? Już bez wirtualnej rzeczywistości. To teraz zobaczcie, że ja robiąc szkolenie pracownika wirtualnej rzeczywistości, to można zbierać dane o nim, które nie są w żaden sposób chronione, tak? No bo ja mogę zbierać dane o jego zaangażowaniu, o tym, gdzie się patrzy, tak? Czy on generalnie wierzy w to, co robi, czy on nie wierzy w to, co robi. Czyli jest suma już danych dostępnych, które to już się dzieje, tak? W zasadzie już jakby te okulary po prostu mają tą możliwość. I teraz zobaczcie, że ja liczę na to, że też takie się pojawią działania R&D związane z filozofią i z etyką. Naprawdę, takie laboratorium R&D, filozofii i etyki, bo jak wody tego potrzebujemy, bo w tym momencie to przedsiębiorca będzie ustawiał zasady. Tak? I etyczne to będzie, czy ja się na to zgodzę, czy ja chcę pracować dla kogoś takiego, kto na przykład zbiera dane bez potwierdzenia takich danych, czy też nie. Ale to narzędzie już jest dostępne. Ten model zbierania danych po prostu. Więc słuchajcie, jakby można powiedzieć, że jeśli mamy już w tym momencie te zagrożenia w internecie, które widzimy, zbijamy szybkę, mamy nowy wymiar danych, nowy wymiar zaangażowania naszego emocjonalnego po prostu w to, co widzimy, świetne możliwości, które to daje rozwojowe, no ale też jakby no, te zagrożenia, o których warto mieć świadomość. I to, czego bardzo bym pragnął, to bardziej na zasadzie, ja ciągle jakoś jakby regulacje przedsiębiorstw, regulacje w ogóle państwa są bardzo ważne, tak? Na zasadzie, czyli taka weryfikacja tego, co się dzieje, powinniśmy mieć takie instancje, tak? Na zasadzie, które patrzą się po prostu szeroko. Problem jest oczywiście nadążania za technologią teraz, tak? To znaczy, żeby faktycznie jakby te wszystkie regulacje były adekwatne do tego, co się dzieje. Za to bardzo bym chciał też przekierować wszystkich uwagę i mam z tego straszny niedosyt, bo mało naprawdę na to ktoś chce wydawać pieniędzy. W szkole powinien być przedmiot, wiedza o nowych technologiach i świadomość cyfrowa. W szkole, tak? Na zasadzie, bo my ciągle jakby zawsze jak jest problem, to już jest za późno, tak? Na zasadzie nawet przykład teraz jakby wykorzystania wirtualnej rzeczywistości podczas zajęć, gdzie ktoś emocjonalnie miał problemy z tym, co widział, tak? Na zasadzie, bo nie było kontroli nad weryfikacją treści na przykład, tak? Na zasadzie, no ktoś komuś dał do ręki to okulary, to swoją drogą, tylko chodzi o to, że nagle jest już za późno tak na wiele rzeczy, tak? Bo ten problem już jest, jak widzimy jakiś problem, to ja zawsze mówię, że już w zasadzie jest za późno, ale no, licząc gdzieś tam z tyłu głowy, że to zachęci do działania, za to faktycznie my w szkołach powinniśmy uczyć, bo inaczej to będą rodzice musieli, tak? Na zasadzie na nich będzie tylko ten ciężar, a to, co możemy obserwować, że rodzice często po prostu dadzą telefon, żeby mieć święty spokój, no i to dziecko rozwija się już w internecie od lat niewłaściwych. Za to budowanie rozumienia, czym są media syntetyczne, co to jest deepfake, tak? Jakie zagrożenia są w internecie, jak emocjonalnie być na to przygotowanym, jak budować własną emocjonalność i świadomość siebie, żeby być w stanie się obronić przed rzeczami, które się dzieją w cyfrowym świecie, tak? No bo my już mamy ten problem, tak? Nawet Instagram, tak, który promuje nierzeczywiste rzeczy, tak, nierzeczywiste style życia. Teraz mamy awatary, które są napędzane AI, które zastąpią influencerów.
I to już się dzieje, tak, znaczy to możemy tego jeszcze nie widzieć tak na co dzień, ale to już się dzieje, tak, już firmy też jakby sponsorują tego, no bo to jest tanie, lepiej mieć po prostu awatara, który wygląda jak człowiek i mogę go w pełni kontrolować, tak. Jakby jest wiele rzeczy, które się rozwija bardzo szybko, tylko trzeba mieć właśnie jakby tego świadomość, za to na koniec dnia sprowadza się do tego, że my musimy być na to gotowi, tak? I super by było, oprócz regulacji i oprócz tego zwrotu właśnie w tą stronę, to popatrzeć się niżej, to znaczy, żeby faktycznie w szkole po prostu było, no tak jak wiedza o społeczeństwie, to wiedza o nowych technologiach, bo ciągle coś się dzieje, tak? I to jest też taki przedmiot, który powinien być stale aktualizowany, tak? Żeby on nadążył po prostu za tym, co się dzieje i był w stanie nas jakby do tego wszystkiego przygotować, tak? Więc jakby nadzieja jest w tym, że my jako ludzie, ponieważ liderów jest znacznie mniej niż tych, którzy mają z tym opory, każdy z nas ma w czymś opory, to jest jedyny, słuchajcie, lewar bezpieczeństwa, że po prostu my jakby nie nadążamy za tą technologią, więc często mówimy, to nas nie dotyczy, to będzie później, albo muszę to odłożyć na bok. Sztuczna inteligencja to coś jakby napędza. Zobaczcie, że kiedyś wiele czasu trzeba było na to, żeby skonstruować pytania i wiele czasu, żeby dostać na nie odpowiedź. A teraz stawiamy pytanie i mamy zaraz odpowiedź i jeszcze w iluś tam wariantach i po prostu my jesteśmy w stanie, czasami nie mamy sposobu nawet przeprocesować tej ilości zmiennych, które się dzieje i to też będzie się gdzieś w tym wszystkim jakby napędzać, więc bardzo, bardzo, bardzo ważne jest to i że na to liczyć, że ta nasza właśnie ułomność w tym, że my trochę hamujemy tą technologię, no to ona może dać takie przestrzeń dla tych liderów, ale liderów w rozumieniu, którzy mają świadomość tego, co się dzieje, w przygotowaniu trochę tego gruntu czy uporządkowaniu na przyszłość. Tak, na zasadzie, bo to jest jedyna rzecz, która w tym momencie hamuje technologię, nie biznes, bo biznes wydaje na to duże pieniądze, żeby nas uzależnić od każdej technologii i to się nie zmieni, więc naszą szansą jest to przygotować młode pokolenia od zaraz po prostu, żeby miały świadomość, w jakich warunkach jakby rozwijają się, rosną i żeby się nimi zaopiekować. No i czynnie zwracam się tutaj do tej pierwszej grupy innowatorów, żeby wchodzić, edukować się o tych technologiach, znać plusy, minusy i podejmować świadome decyzje o strategiach. Czy w cyfryzacji w firmach, czy cyfryzacji takiej naszej własnej, czyli że uważam, że każdy z nas powinien mieć taką teraz indywidualną strategię innowacji, czy na poziomie państwa. Dziękuję serdecznie Dziękuję za bardzo. rozmowę. Myślę, że tak jak i ja, wszyscy czujemy lekki też niedosyt po naszej rozmowie, więc mam nadzieję, że jeszcze będziesz tutaj z nami w ciągu dnia i będziesz miał szansę porozmawiać z naszymi uczestnikami konferencji i porozmawiać dalej o właśnie technologiach imersyjnych, o metaversie i zestrzeć ze sobą różne perspektywy. Ja z mojej strony dziękuję serdecznie Również za bardzo udział. dziękuję. A teraz chciałabym zaprosić na scenę profesora Grzegorza Budzika z Politechniki Rzeszowskiej. Dziękuję. Scena jest pana. Mikrofon. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Mam przyjemność, okazję i zaszczyt poprowadzić panel dotyczący sztucznej inteligencji i zastosowań w samorządach. I bardzo proszę do panelu, aby tutaj zajęli miejsca, uczestników, pana Bartosza Dominiaka, dyrektora generalnego Ministerstwa Cyfryzacji. Proszę również pana Bartosza Ledziona, dyrektora zarządzającego EGO Projektowanie Usług i Badań. Bardzo proszę. Proszę do nas, aby dołączył Michał Kuszewski z Biura Rozwoju Gospodarczego Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Proszę również profesora Grzegorza Królczyka z Politechniki Opolskiej. Zapraszam Pawła
Sokołowskiego, dyrektora, seniora dyrektora for Public Relation. I zapraszam również przedstawiciela miasta Rzeszowa, Sławomira Świdra, zastępcę dyrektora Biura Usług Informatycznych i Telekomunikacyjnych Urzędu Miasta Rzeszowa. Także pozwolę sobie wszystkich osobiście przywitać. Szanowni Państwo, ponieważ mamy pewne opóźnienie czasowe, no i zaplanowany później lunch, lunch rzeczywisty, nie wirtualny, także będziemy starali się trzymać czasu, żeby nam nie wystygł, bo później trzeba będzie zjeść chłodne jedzenie. Także ja może z długiego wstępu mojego trochę zrezygnuję, żeby zaoszczędzić czas. Nasz panel będzie dotyczył różnych aspektów technologii cyfrowych odnoszących się, jeśli Państwo pozwolicie, to też sobie usiądę, do zastosowań w samorządach, szczególnie w samorządach miejskich, ale również te wszystkie elementy sztucznej inteligencji mogą być i powinny być skalowalne, począwszy od zastosowań centralnych poprzez zastosowania miejskie, gminne, ponieważ cyfryzacja musi objąć obszar całej Polski właśnie w różnych aspektach, a samorząd jest bardzo istotnym elementem działalności. Także po tym krótkim wstępie bardzo poproszę już o wypowiedzi tutaj panów zaproszonych na ten panel i może poproszę, aby rozpoczął nasz panel pan dyrektor Bartosz Dominiak, odnosząc się do działań na poziomie krajowym, które Ministerstwo Cyfryzacji podejmuje w zakresie wykorzystania sztucznej inteligencji no, w różnych skalach, prawda? Czyli w skali krajowej, samorządowej, no i może też w skali takiej powiedzmy akademickiej, bo to nas interesuje właśnie ze względu na to, że jesteśmy na uczelni tutaj naszej. Panie dyrektorze, bardzo proszę. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Temat sztucznej inteligencji w funkcjonowaniu państwa czy sektora publicznego jest niezwykle istotny. Myślę, że po tym fireczacie, który mieliśmy przed chwilą, który no, wysoko gdzieś tam na tym o metaversie było ok, na tym wysokim poziomie działał, schodzimy troszkę na ziemię. To znaczy ja jestem zwolennikiem tego, że trzeba przede wszystkim mieć rozwiązania wystarczająco dobre, niekoniecznie najnowocześniejsze, najlepsze i najdroższe. I tak naprawdę rozmawiając o wykorzystaniu różnych technologii w samorządzie, gdzie mamy między innymi w samorządzie, czy w ogóle w sektorze publicznym, gdzie liczy się każdy grosz, musimy szukać tej efektywności, która jest adekwatna do potrzeb. No i oczywiście sztuczna inteligencja jest takim tematem, który przychodzi z sektora naukowego z jednej strony, tego wysoko opłacanego, i z sektora prywatnego, i administracja publiczna gdzieś tam idzie kawałek dalej. No, na poziomie Ministerstwa Cyfryzacji oczywiście jest temat legislacji. Tutaj ja się na ten temat nie chcę rozwodzić, bo to nie jest tematem naszego spotkania do końca, czyli wdrożenie AI Aktu do polskiego prawodawstwa, ale to jest o tyle istotne, że musimy rozmawiać też o tym, żeby ta AI była poskromiona, o tak bym powiedział w skrócie, no ale chociażby etyczna, ale też żeby chronić chociażby poufność danych osobowych i tak dalej, i tak dalej. Drugi ten poziom, który my rozwijamy, no to jest wsparcie faktycznie takie, żeby była możliwość rozwijania polskiego sektora AI, czyli chociażby współfinansowanie z pieniędzy publicznych mocy obliczeniowych, chociażby Cyfronet Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, czy Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe, chyba dobrze zapamiętałem nazwę, które stworzy możliwości obliczeniowe do tego, żeby polski sektor AI mógł się rozwijać.
w cudzysłowie fabryki AI. I to jest ten drugi poziom, ale to, co wydaje mi się najważniejsze, to stworzenie możliwości funkcjonowania administracji publicznej na tym poziomie codziennego działania. I tutaj w szczególności to, co nam w Ministerstwie Cyfryzacji w ostatnim czasie leży na sercu, to jest rozwijanie polskiego modelu językowego, w skrócie polskiego czata, tu nie będę dalej nazwy dodawał tej anglojęzycznej, natomiast polskiego czata Pluma, czyli czata, który jest rozwijany przy finansowaniu przez Ministerstwo Cyfryzacji, między innymi przez NASK, COI, Politechnikę Poznańską, Wrocławską. Czata, który będzie adresowany nie do wszystkich zastosowań, ale właśnie do zastosowań w administracji publicznej. Ten czat już jest wdrażany częściowo chociażby w M-Obywatelu, o którym tutaj też było dużo mówione. Więc ja widzę rolę Ministerstwa Cyfryzacji, żeby dawać pewne narzędzia samorządom, natomiast każdy samorząd, jak sama nazwa wskazuje, szuka swoich, czy ma swoje wyzwania i musi adaptować do tych wyzwań konkretne rozwiązania. Tu chociażby też wczoraj prezydent Konrad Fiołek opowiadał o tym, że chociażby przy zarządzaniu systemem transportowym miasta Rzeszowa te zastosowania sztuczna inteligencja też tam jest zaszyta, bo taka jest potrzeba. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Tak odnosząc się do tego umocowania prawnego sztucznej inteligencji, to tak chciałem tutaj wtrącić, że w Rzeszowie od jakiegoś czasu jest realizowana inicjatywa wspólna, samorządowa i międzyuczelniana. Ona teraz jakby krystalizuje się pod nazwą AI Bridge i jej zadaniem właśnie jest odnoszenie się do aspektów prawnych, technicznych, zastosowania sztucznej inteligencji między innymi w samorządzie, no ale również w szkolnictwie, w edukacji, w badaniach. Międzynarodowa konferencja odbyła się w grudniu i zapraszamy w listopadzie również na kolejną edycję tej konferencji. Myślę, że jako ministerstwo przyjmiemy zaproszenie, natomiast ja dodam też, że oprócz tu wspomnianego M-Obywatela, który realizowany jest w COI, i tam kwestie AI się też na zasadzie rozwijania polskiego AI odbywają. W NASK-u to się odbywa. To też niedawno powstał trzeci instytut badawczy pod skrzydłami Ministerstwa Cyfryzacji wspólnie z Ministerstwem Obrony Narodowej, czyli Instytut IDEAS, który właśnie będzie dedykowany rozwijaniu, badaniu sztucznej inteligencji w Polsce. Dziękuję bardzo. Poproszę teraz pana Bartosza Ledzioma o wypowiedź związaną z konkretnymi działaniami, dobrymi praktykami w kraju, czy również za granicą, związanymi z zastosowaniem sztucznej inteligencji w infrastrukturze społecznej, gospodarczej. Jakby mógł nam pan powiedzieć, jakie, powiedzmy, wnioski z tego wynikają, szanse, zagrożenia? Bardzo proszę. Halo? Halo? Już jest okej. To może tak, zacznę od może dobrych praktyk, bo to jest coś, o czym fajnie zawsze posłuchać. My ostatnio przy okazji jednej z ekspertyz, którą mam przyjemność realizować dla PFR-u, tam mieliśmy jedno z zadań właśnie przygotować takie repozytorium różnych dobrych praktyk, nie tylko w Polsce, ale też za granicą. I tam takich kilka ciekawych perełek udało się zidentyfikować. Pierwsze takie rozwiązanie w mieście Gladsaxe, to jest taka miejscowość w Danii, miasto w Danii i tam przed ciekawym problemem stanęły władze. Mianowicie odkąd rozpoczęła się ten hype na sztuczną inteligencję, wiele osób stosowało różnego rodzaju rozwiązania dostępne na rynku już jakby we własnym zakresie, czyli pojawił się tak zwany ten shadow AI, czyli pracownicy de facto wykorzystywali sztuczną inteligencję na własne
własnym sprzęcie. No i tutaj pojawiło się właśnie to ryzyko właśnie i wycieku danych i te kwestie bezpieczeństwa, no czyli coś, z czym mamy do czynienia. Zresztą jak popatrzymy na administrację publiczną w chwili obecnej, nie tylko samorządową, ale także i rządową, no to w wielu rozmowach właśnie pojawia się ten wątek, że tak, stosuję, no ale jeszcze w urzędzie nam nie wolno, prawda? Więc to jest taki, można powiedzieć, ze standard. No i Duńczycy w 2024 roku na samym początku postanowili, że wspólnie z OpenAI stworzą bota do takich do wewnętrznego użytku urzędu. Też to jest ważne, dlaczego nie bota wewnętrznego, ale właśnie bota, który no jakby prezentuje takie w danym momencie najwyższe parametry, jeśli chodzi o pracę z nim. Chodzi o to, żeby ten pracownik miał poczucie, że pracuje z tym samym, czym bawi się, można powiedzieć, w domu, że dostarcza mu tą samą jakość usług. Ten bot oczywiście był połączony z bazami danych urzędu, tam też były odpowiednio wdrożone anonimizatory, żeby też dane, które przy okazji różnych zapytań, które wpadają przez API, no żeby były wyłapywane, w jakimś stopniu anonimizowane. No i tego typu rozwiązanie w chwili obecnej właśnie ma, to niby nic trudnego, ale od czegoś trzeba zacząć, prawda? Nic jakby bardzo wyrafinowanego, ale z tego co wiem i z tego co robimy taki przegląd wśród różnych samorządów, to jest coś, czego właściwie większość urzędników oczekuje. I stąd mam wrażenie, że to, o czym pan dyrektor przed chwilą mówił, czyli właśnie czat oparty na Plumie, byłby też taką pewną odpowiedzią właśnie na tego typu rozwiązania przy założeniu, że rzeczywiście to będzie rozwiązanie skalowalne. Drugie ciekawe rozwiązanie jest to rozwiązanie z Trondheim. Tutaj już odchodzimy od generatywnej sztucznej inteligencji, wchodzimy już w te algorytmy uczenia maszynowego czy uczenia głębokiego. Tutaj z kolei takim wyzwaniem była kwestia dynamicznych cen nieruchomości, bo w Trondheim podatek od nieruchomości on jest wyliczany na podstawie wartości mieszkania. Zawsze były problemy z mieszkańcami, właściwie jaka jest wartość tej nieruchomości, od jakiej ustalamy podatek. No i stworzono właśnie system, który umożliwiał na podstawie danych na różnych portalach internetowych cen, gdzie te ceny różnych lokali były prezentowane, lokalizacji, otoczenia, był w stanie ustalać różne stawki, przez co te stawki, te wyceny tego mieszkania za każdym razem przy okazji tego płacenia podatku były w jakichś tam widełkach ustalane. To bardzo ułatwiło właśnie urzędowi tego typu działanie, czyli ustalanie tych podatek. No i one były uczciwe i obywatel też tutaj w tym przypadku miał takie poczucie, że no nie jest w żaden sposób tutaj ta władza nie nadużywa, zawyżając na przykład stawki wyceny danego mieszkania. No i trzecie rozwiązanie, to które my mamy okazję realizować dla Centrum Aktywności Międzypokoleniowej, to jest taka bardzo duża, prężnie rozwijająca się organizacja w Warszawie. Ona już ma kilka oddziałów, które można powiedzieć, że ma bardzo bogatą ofertę dla seniora. Czyli od różnego rodzaju zajęć, nie wiem, edukacyjnych, po jakieś tam zajęcia kulturalne, teatralne, tego jest naprawdę bardzo dużo i właściwie ideą miasta jest to, żeby w każdej dzielnicy takie Centrum Aktywności Międzypokoleniowej się znajdowało. No oprócz tego, oprócz tych organizacji jest setki innych NGO-sów, też organizacji, które oferują setki różnych, można powiedzieć, nie wiem, wydarzeń, różnych usług dla seniora. Tylko tego jest tak dużo, że ta ilość po prostu, można powiedzieć, jest w pewnym momencie przytłaczająca. Więc jakby ideą było stworzenie rozwiązania, które by ściągało wszystkie informacje o wydarzeniach dla seniora i ułatwiało właśnie za pomocą czata komunikację z nimi, czyli jakie są wydarzenia dzisiaj, jutro, pojutrze, za tydzień w zakresie kultury, w zakresie sportu. No i tego typu informacja właśnie, tego typu rozwiązanie stworzyliśmy. Przy okazji też jest baza statyczna, która ma różnego rodzaju regulaminy, informacje takie stałe dla seniora o różnych takich stałych wydarzeniach czy kwestiach. Czyli jakby ta cała informacja dotycząca potencjalnie seniora w Warszawie jest dostępna w jednym miejscu i konsultanci Centrum Aktywności Międzypokoleniowej po prostu zadając pytanie dostają błyskawicznie informacje tych rozległych danych. I tutaj, na czym jakby tutaj kluczowe wyzwania są może, bo tu też o to pan spytał. Pierwsze wyzwanie to mam wrażenie, że dotyczy kwestii prawnych przy wdrażaniu tego typu rozwiązań. Bo musimy mieć świadomość, że w chwili obecnej w departamenty prawne, które są odpowiedzialne w większości urzędów, my
prawnicy w tych departamentach prawnych nie są przygotowani do pracy z tą technologią. Czyli mówimy i od momentu zamówienia publicznego, czyli takiej technologii, po kwestię przygotowania właściwej umowy, później wchodzą prawnicy odpowiedzialni za kwestie RODO i tutaj mamy do czynienia z osobami, które nie rozumieją tej technologii, przez co można powiedzieć od razu jest jakby pierwszy kłopot związany z takim finalnym wdrożeniem. I drugi podobny problem jest z działami IT. No, wydawało nam się, że departamenty IT powinny też być super jakby uświadomione w tym zakresie. No niestety w wielu urzędach jakby to nie jest i są też takim jednym z blokerów rozwoju i z takiego skalowania tej technologii. Dobrze, dziękuję bardzo. Widzę, że w wypowiedziach przewija się kwestia prawna, odpowiedzialności prawnej i można powiedzieć, że technika wyprzedza uwarunkowania prawne, czyli no, prawie jak zwykle. Dziękuję bardzo. Teraz bym prosił o wypowiedź pana Michała Kuszewskiego związaną, jak pogodzić innowacyjność, otwartość na nowe technologie z zasadami etyki, z prywatnością, no tak, żeby te technologie nam służyły i żebyśmy się ich nie obawiali jednocześnie, również z punktu widzenia prawnego. Bardzo proszę. Oczywiście myślę, że to jest jak gdyby kluczowe, żeby te nowe technologie służyły przede wszystkim nam, a nie my im, co jak gdyby przy tym, jak chociażby modele sztucznej inteligencji żywią się na danych, jest tutaj kluczowe. Zastanawiam się, jak też słuchaliśmy wcześniej tego fireside chatu o właśnie wirtualnej rzeczywistości. My sami myśleliśmy kiedyś w Warszawie Hadwalta o tym, czy powinniśmy mieć właściwie ambasadę Warszawy w metaversum. Wtedy uznaliśmy, że o ile jesteśmy na to gotowi, nie jest to do końca ta potrzeba, która teraz jest istotna. Trochę jest właśnie inaczej w przypadku sztucznej inteligencji. To jak gdyby też ją trochę rozdzielę, bo o ile te prostsze systemy, ta bardziej podstawowa sztuczna inteligencja jest dostępna właściwie w bardzo wielu narzędziach, które są w mieście i to jak gdyby ta dyskursywność tych algorytmów nie jest tak duża, to jednak pojawienie się tej generatywnej sztucznej inteligencji zmieniła jednak bardzo dużo, ponieważ tutaj mówimy już o wytwarzaniu nowych zupełnie rzeczy. I to zarówno w tych materiałów audiowizualnych, które mogą chociażby tworzyć później deepfake'i, że zostaną źle wykorzystane, ale też teksty, kod i tak dalej, więc daje to nam znacznie więcej rzeczy, które mogą, że tak powiem, pójść nie tak. Więc my tutaj, ciesząc się z tego, że jesteśmy jednak miastem, że nie jesteśmy biznesem, nie musimy uczestniczyć w tym wyścigu, kto pierwszy wprowadzi jak najlepsze narzędzia, najwięcej tych narzędzi, że możemy tak naprawdę zrobić taki, można nazwać krokiem do tyłu i zastanowić się, jak tak naprawdę ta generatywna inteligencja może odpowiedzieć na nasze gdyby też wartości, naszą wizję, naszą misję i zastanowić się właśnie nad tą stroną etyczną tego. My daliśmy sobie na to też czas i stworzyliśmy grupę roboczą, w której mieliśmy przedstawicieli i przedstawicielki 8 różnych biur urzędów, w tym oczywiście IT, ale też dział prawny, marketing czy na przykład nasz dział HR-u. Jak gdyby, rzeczywiście potrzebowaliśmy wielu spojrzeń na ten problem, żeby rzeczywiście dobrze to zrozumieć. Zaprosiliśmy tam do tego procesu też Uniwersytet WPS, właśnie firmę EGO i Centrum Etyki Nowych Technologii. I razem pracując metodą rzeczywiście nie zleciliśmy tych naszych kierunków, które jak gdyby określają nam zasady etyczne, tylko postanowiliśmy sami wypracować, jak my tak naprawdę chcemy, żeby ta technologia była później adaptowana do urzędu, jak chcemy ją później wykorzystywać. Udało nam się stworzyć 2 dokumenty, jeden właśnie skierowany do urzędników. Ten sam proces jakby stworzenia jego zajął nam tworzenie 5 kolejnych prototypów, ale po konsultacjach, testach też właśnie z kolegami i koleżankami w urzędzie udało nam się stworzyć taki przewodnik tego, jak my byśmy w przyszłości chcieli wykorzystywać generatywną sztuczną inteligencję, ponieważ widzimy rzeczywiście zastosowanie tego, w jaki sposób możemy usprawnić naszą pracę, czy w jaki sposób możemy rzeczywiście działać na korzyść. Współpracujemy też m.in. z Uniwersytetem Warszawskim, tam są też dość ciekawe badania, które pokazują, z jednej strony co nas bardzo cieszyło, że mieszkańcy nie chcą, żeby urzędnicy byli zastąpieni przez sztuczną inteligencję, jak gdyby dalej chcą mieć z nami kontakt i nie chcą też tak naprawdę za bardzo mieć kontaktu z chatbotami, wolą jak gdyby ten kontakt bezpośredni, więc tutaj też widzimy te przestrzenie, gdzie możemy zachować te ważne dla nas wartości, czyli rzeczywiście kontakt, współpraca z mieszkańcami, mieszkankami, czy z naszymi partnerami, chociażby akademickimi firmami, czy NGO-sami, ale też wykorzystać tę technologię, żeby przyspieszyć niektóre z tych procesów, chociażby tych bardziej biurokratycznych.
społecznych, więc myślę, że ta otwartość rzeczywiście na nowe technologie musi się wiązać z takim dobrym przygotowaniem, stworzeniem takiego dobrego podłoża. Mam wrażenie, że teraz mamy taki dobry fundament, mamy jeden dokument, który rzeczywiście nam przedstawia, jak my jako urząd chcemy wykorzystywać te narzędzia. Mamy jego krótszą wersję dla mieszkańców, żeby też oni wiedzieli, czego się mogą spodziewać, no bo też jeżeli wchodzimy w jakąś interakcję z urzędem, chcielibyśmy łatwo wiedzieć, czy urząd będzie korzystał, jak będzie korzystał, czy będzie mnie obsługiwał czat, czy jednak człowiek. Więc wydaje mi się, że rzeczywiście te kwestie tego, jak zadbać właśnie o te aspekty są kluczowe i takie dobre przygotowanie, bo o ile przygotowanie prawne, o którym jak gdyby mamy jakoś zapewnione chociażby przez RODO, bezpieczeństwo danych, możemy powiedzieć, że mamy jakoś ustalone chociażby przez NIS-2, no to z tą kwestią etyczną to jest coś, co rzeczywiście musi wyjść od nas, od samorządów i tego, co chcemy zrobić. My trochę bazując, tak jak element, założyliśmy, że też te nasze kierunki odpowiedzialnego wykorzystywania generatorów sztucznej inteligencji będą żywym dokumentem i chcemy też je rozwijać i się nimi dzielić. Zresztą Ministerstwo Cyfryzacji też dało nam patronat nad tym dokumentem, jak gdyby też dając nam to wsparcie i teraz też staramy się zachęcać przedstawicieli innych miast, ale też biznesu, organizacji, żeby z jednej strony korzystali z tego, co zrobiliśmy, no bo to jest wszystko open source'owe, jak wszystkie rzeczy, które robimy, ale też żeby nam pomagali to rozwijać, bo zdajemy sobie sprawę, że to, co teraz wypracowaliśmy i tak jest najgorszą wersją tego, co dopiero może być, że ten dokument trzeba aktualizować, ta technologia się cały czas zmienia i myślę, że to jest też takie kluczowe w tej innowacyjności, otwartości, że musimy się cały czas edukować, że nie możemy przyjąć, że okej, ja już wiem, czym jest sztuczna inteligencja, możemy iść dalej, tylko cały czas muszę wiedzieć, że ta technologia się zmienia bardzo szybko. Odbiór też ludzi zmienia się odnośnie tej technologii. Tutaj mówiliśmy już o różnych pokoleniach, więc warto jest zwrócić na to wszystko uwagę i rzeczywiście pracować. Natomiast też przy okazji może zachęcę do tego, żeby z nami współtworzyć te kierunki odpowiedzialnego wykorzystywania generacyjnej sztucznej inteligencji, korzystać z nich, ale też rzeczywiście dawać nam uwagi, bo myślę, że rzeczywiście razem możemy zrobić coś naprawdę wartościowego i to może być coś takiego, co my jako właśnie Polska, jako samorząd, z czym możemy wyjść i z jednej strony mieć w sobie jak gdyby to, żeby my możemy z tego korzystać, ale też to może być wartość dla biznesu czy dla innych jednostek czy organizacji, które mogą nie mieć na to czasu czy funduszy. Dziękuję bardzo. Sztuczna inteligencja to jest ogromny obszar badawczy, czyli nauka może wspierać sztuczną inteligencję, ale również sztuczna inteligencja może w wielu aspektach wspierać naukę na poziomie akademickim, na poziomie samorządowym i bardzo proszę profesora Grzegorza Królczyka o kilka słów na ten temat. Tak, przysłuchuję się tym wypowiedziom moich poprzedników, które są bardzo interesujące i tak jakby idziemy trochę w kierunku tej filozofii i etyki, która jest bardzo ważna i której nie możemy pominąć. Tak? Tutaj pan Michał mówił, że ludzie nie chcą, badania pokazały, że ludzie nie chcą rozmawiać ze sztuczną inteligencją. Ja mogę powiedzieć troszkę z innej strony. W nauce jest coś takiego jak paradygmat, który mówi w filozofii nauki, który mówi o tym, że świat nie rozwija się liniowo, tylko świat rozwija się poprzez pewnego rodzaju skoki. Ja mam wrażenie, że jesteśmy gdzieś w tym miejscu, w którym nasz świat rozwija się skokowo. Natomiast jeżeli ludzie tego nie chcą, to posłuchajmy ich i pokażmy im, że to jest dla nich korzyść. Ja zawsze uważałem, że najpierw, zanim zaczniemy biegać, powinniśmy zacząć chodzić. Pokażmy im, wykorzystując sztuczną inteligencję w mieście, że to jest korzyść. Tak? Jeszcze do niedawna był taki fajny film o Johnie Nashu, nobliście, i Londyn wykorzystał tą teorię, za którą Nash dostał Nobla. To znaczy były 3 drogi dojazdowe do Londynu, 2 długie, 1 krótka i w godzinach szczytu wszyscy chcieli jechać tą drogą krótką. Więc ta nierównowaga Nasha, jakby ta teoria nierównowagi Nasha spowodowała, że tą drogę zamknęli i wszyscy jechali tymi drogami bocznymi i ten ruch był bardziej upłynniony. Dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, wykorzystajmy to w pierwszej kolejności chociażby do transportu. Niech sztuczna inteligencja analizuje, jak wyglądają drogi, niech analizuje, którędy trzeba jechać. Przecież to nie jest wielki problem, żeby drogi nie były na stałe, tylko one zmieniały chociażby kierunek, tak? Po to, żeby ten transport był płynny. I coś, do czego chcą nas przekonać i do czego nasze społeczeństwo akurat nie jest do końca przekonane, czyli jakiś taki zrównoważony klimat szeroko pojęty.
bywa tak, że jak jest bardzo ciepło, to tą energię mamy tak dużo energii, że musimy komuś płacić, żeby ją przyjął od nas, tak? Przecież my możemy za pomocą różnego rodzaju magazynów i sztucznej inteligencji, która będzie tym kierowała, brać i magazynować energię w tym momencie, w którym jest jej dużo i wykorzystywać w zupełnie innym momencie. To są taka aplikacyjność i ja myślę, że to jest korzyść dla zwykłego mieszkańca, jeżeli te koszty operacyjne funkcjonowania miasta będą mniejsze. Oni będą mieli, my wszyscy będziemy mieli dostęp do tych benefitów, które daje przecież sztuczna inteligencja, a to jest nowe, ludzie się boją i to jest jakby naturalne i tutaj też powinniśmy w jakiś sposób to uszanować. Dziękuję bardzo. Czyli można powiedzieć, że zaprzęgnięcie algorytmów do inteligentnego zarządzania zasobami na przykład miejskimi w celu racjonalnego gospodarowania tymi zasobami. I w tym momencie przechodzimy jakby do kolejnej kwestii naszego spotkania, czyli te aspekty techniczne związane z wdrażaniem, z zastosowaniem sztucznej inteligencji, algorytmów i poproszę pana Pawła Sokołowskiego o odniesienie się do tego. Dziękuję bardzo. Na wstępie to chciałbym powiedzieć taką może bardzo kontrowersyjną rzecz, że jestem zbulwersowany nad używaniem nomenklatury AI, czy też promowania w ogóle samego AI-a. To wybuchło w momencie, kiedy pojawiły się generative AI, czyli jakby tworzenie obrazków, robienie streszczeń albo tworzenie jakiegoś tekstu, który jest pewnym rozwinięciem. Bo tak naprawdę ta tak zwana sztuczna inteligencja, ona funkcjonowała już lata temu, 5, 10, tylko była nazywana użyciem sieci neuronowych do podejmowania pewnych decyzji albo na przykład do rozpoznawania za pomocą kamery wideo pewnych zdarzeń, pewnych rzeczy. Teraz to się nazywa sztuczna inteligencja. I teraz po co to mówię? Mówię to przede wszystkim dlatego, że sztuczna inteligencja jest jakby nazwą do programu bardzo zaawansowanego, który ma bardzo złożoną strukturę, bardziej niż lata temu, który wymaga znacznie większych nakładów obliczeniowych, żeby po prostu te sieci neuronowe tak naprawdę mogły funkcjonować i przeprowadzania bardzo skomplikowanych analiz, żeby coś było na jakimś tam konkretnym wyjściu. Jeśli mówimy w tym momencie o wyzwaniach technologicznych z tym związanych i możemy nazywać to oczywiście sztuczną inteligencją, bo tak w tej chwili wszyscy nazywają, to jest to, czym ta sztuczna inteligencja dysponuje. Czyli wracamy do punktu wyjścia w postaci danych. Człowiek się zaczął uczyć poprzez obserwacje albo poprzez eksperymenty. Sztuczna inteligencja nie może się nauczyć przez te rzeczy, ponieważ nie ma takich możliwości. Uczy się tylko i wyłącznie przez dane. I teraz jak gdyby jeśli chodzi o wyzwanie technologiczne, to jest cały czas problem z danymi. To znaczy te dane są albo niespójne, nieustrukturyzowane, zduplikowane, pomieszane, czyli krótko mówiąc garbage. Jak jest garbage in, to jest garbage out. I to jest pierwszy podstawowy problem. I druga sprawa to są też pewne rzeczy, które blokują, czyli na przykład chociażby wcześniejsze aspekty prawne, które nie pozwalają pewnych danych ze sobą łączyć. Bo tak naprawdę sztuczna inteligencja, jak nie lubię tego mówić, ale powiedzmy ten AI po prostu żyje z tego, że łączy pewne dane i wykorzystuje te wszystkie dane, które są dostępne poprzez jego łączenie i analizowanie. W związku z tym dostępność danych, ponieważ nie można ich łączyć, albo właśnie brak regulacji związanych z aspektami łączenia tych danych, blokuje. I to jest podstawowy hamulec przy uruchamianiu nawet chociażby, nie wiem, projektów typu proof of concept, gdzie chcemy te dane ze sobą połączyć, bo pytanie, czy możemy, etc. Sam niestety przechodzę przez męki z prawnikami po obu stronach najczęściej takich projektów, zanim w ogóle dojdzie do jakiejkolwiek próby wykorzystania tych danych do tej sztucznej inteligencji. Druga sprawa to są problemy z interoperacyjnością samych systemów, niekompatybilnością.
No i też zamknięciem pewnych silosów danych ze względów na przykład na bezpieczeństwa. A ostatnim takim elementem to są braki w infrastrukturze. Ostatnio się tam rozchodziło w mediach informacje na temat limitów dostępności kart GPU, bo tak naprawdę potrzebne są moce obliczeniowe. To, co tutaj wspomniał kolega Bartek, że PCSS i Cyfronet będą tymi fabrykami AI, bo akurat powiedzmy w ostatnim roku czy 2 latach miały duże postępowanie jeszcze przed tą blokadą na zakup bardzo dużej ilości tych modułów GPU i tam teraz to będzie można trenować, będzie można to dalej rozwijać. Także to są takie podstawowe wyzwania technologiczne. Natomiast jeśli chodzi o organizacyjne, no to tak, jedna sprawa to jest jak gdyby niedobór kompetencji. Czyli jak czegoś nie wiem, to lepiej, żeby tego nie robić. Opór oczywiście kulturowy i brak zaufania. I to jest właśnie, jestem zły na podciąganie prawie że wszystkiego pod nazwę AI i tworzenie jakiegoś mitu, że to AI jest niesamowicie groźne, stwarza zagrożenie. Moim zdaniem to nie jest prawda. No i druga sprawa to są oczywiście problemy prawno-regulacyjne. Czasami pewne rzeczy są przeregulowane, a faktycznie niektóre są obszary, które wprowadzają pewnego rodzaju excuse, dlaczego byśmy tego mogli nie zrobić, albo poczekajmy z tym wdrożeniem, jak się wreszcie wszystko wyklaruje i będzie wszystko jasne, albo ktoś nam pokaże, albo niech właśnie popatrzmy na jakichś tam pionierów, którzy to zaimplementują, zobaczymy, czy się wywrócą. No a ostatni to tak naprawdę brak strategii i koordynacji. W miarę łatwo można podejść do POC-ów, czyli popróbować coś w laboratorium. Bardzo dużym problemem jest wdrożenie już takie produkcyjne, które miało być konkretnie wykorzystywane. Z tego względu, że najczęściej z tych POC-ów wychodzi właśnie to, co powiedziałem wcześniej. Problemy z danymi, problemy z systemami i potem się nagle okazuje, że to takie rzetelne wykorzystanie tego transworty AI powoduje znacznie wyższe koszty niż się przewidywało na samym początku. Dziękuję bardzo. Ja tu zgadzam się z panem, że termin AI jest tak modny, że można mieć takie wrażenie, że jest nadużywany, ale to taka jest analogia, powiedzmy, z technologiami przyrostowymi i drukiem 3D. Po prostu też stało się to modne, prawda? I na to nie mamy wpływu. A tak jeszcze odnosząc się jakby do tych aspektów technicznych, to myślę, że przesył danych, transfer danych też jest bardzo istotny, bo ja pamiętam jeszcze czasy, jak tu pan dyrektor mówił o cyfronecie, kiedy próbowałem prowadzić symulacje numeryczne z Rzeszowa w cyfronecie i samo łączenie poprzez X-Window z cyfronetem trwało 20 minut, prawda? Także w przypadku wszelkiego rodzaju technologii cyfrowych wykorzystujących różne algorytmy, myślę, że transfer i szybkość danych jest tutaj bardzo istotna. Ja nie zwróciłem na to uwagi, dlatego że jeśli chodzi o Rzeszów, jest bardzo dobrze skomunikowany w chwili obecnej, także to już dla mnie to już jest jakaś głęboka historia. I dlatego jakby tutaj pana dyrektora Sławomira Świdra prosiłbym o takie właśnie doświadczenia z miasta Rzeszowa w zakresie tych technologii informacyjnych, informatycznych i również wdrażania tych dobrych praktyk w mieście Rzeszowie. Okej, zanim przejdę i opowiem o kilku przykładach zastosowania właśnie sztucznej inteligencji, chciałbym na chwileczkę wrócić jeszcze do poprzedniej sesji odnośnie rozszerzonej rzeczywistości. My parę tygodni temu tu prezydent miasta Rzeszowa Konrad Fiołek wraz ze wsparciem rządu Tajwanu zdecydowali o zakupieniu i przekazaniu do rzeszowskich szkół ponad 400 zestawów gogli VR-owych dla rzeszowskich szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Także nauczyciele i uczniowie będą mogli korzystać z tej technologii praktycznie na co dzień do prowadzenia zajęć dydaktycznych. Jest też kupione specjalne oprogramowanie do wsparcia nauczycieli. To myślę, że to jest taka fajna wiadomość w kontekście właśnie poprzedniej sesji. Natomiast jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, w Rzeszowie od kilku lat już dobrych wykorzystujemy te technologie. Mogę tu powiedzieć właśnie o przykładzie systemu transportowego, który używa rozpoznawanie
pojazdów, klasyfikację pojazdów w oparciu właśnie o algorytmy wideoanalityki i właśnie rozpoznawania przez sztuczną inteligencję i na podstawie tych algorytmów są generowane, poprawiane, optymalizowane programy zarządzania ruchem w mieście. Kolejny przykład to jest rzeszowski system strefy płatnego parkowania, gdzie też przez właśnie algorytmy sztucznej inteligencji w oparciu o analitykę wideo mamy rozpoznanie w trybie rzeczywistym zajętości miejsc postojowych, tak, i wyświetlamy je zarówno w aplikacji, jak i w tak zwanych tablicach informacyjnych, które są umieszczone w mieście. Kolejny przykład to mi najbliższy aktualnie to cyberbezpieczeństwo. W Rzeszowie uruchomiliśmy Centrum Operacji Cyberbezpieczeństwa, gdzie właśnie też używamy systemy, które wykrywają anomalie w naszych systemach informatycznych właśnie na podstawie też algorytmów sztucznej inteligencji. Poza tym używamy też modeli językowych do zapytań, do analizy ruchu sieciowego. Także analitycy, którzy pracują u mnie w SOK-u, wykorzystują chatbota do takiej rozmowy z systemami i analizy właśnie tych systemów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale każdy z pracowników Urzędu Miasta Rzeszowa, około 1000 osób, ma dostęp do bezpiecznego takiego czata, w którym może w bezpiecznym środowisku, jeżeli wrzucą tam nawet jakiś dokument wewnętrzny, mogą go w jakiś sposób przeanalizować, na przykład poprosić o skrót tego dokumentu i te dokumenty nie wychodzą na zewnątrz, bo to jest w tej chwili właśnie duży problem, że ludzie po prostu nie rozumieją do końca technologii i wrzucają do takiego ogólnie dostępnego czata poufne dokumenty czy z jakimiś danymi wrażliwymi. Natomiast te dane, one są potem używane do uczenia tych dużych modeli językowych. Także tutaj przyglądamy się temu, co robi Ministerstwo Cyfryzacji i bardzo chętnie też skorzystamy z takich modeli, które będą uczone na polskich danych, a jeszcze lepiej, jakby one były operowane właśnie na naszych serwerach, żeby te dane nie uciekały gdzieś za granicę. Także no, widzicie Państwo, ta sztuczna inteligencja jest już wdrażana. Jeszcze jeden taki przykład, testujemy właśnie takiego chatbota dla mieszkańców. Jest dostępna technologia, która potrafi, powiedzmy, zeskanować nasze systemy Biuletynu Informacji Publicznej, pozyskać te dane i odpowiadać mieszkańcom na pytania. Jednak podczas naszych testów natknęliśmy się na pewne problemy, ponieważ co wtedy, kiedy taki chatbot przedstawi jakieś nieprecyzyjne, błędne informacje mieszkańcom. I tu mamy z tym jeszcze problem, co wtedy zrobić. Myślę, że to było na tyle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Będziemy niedługo zbliżać się do końca naszego panelu, ale tutaj jest bardzo ważny, poruszony problem, czyli szanse, zagrożenia, bezpieczeństwo algorytmów, wszystkich tych rozwiązań. To może takie jakby otwarte pytanie na koniec naszego panelu. No może jakby pan dyrektor Generalny Ministerstwa Cyfryzacji nam rozpoczął jakby odpowiedź na to pytanie tak pokrótce, na te szanse i zagrożenia właśnie. Znaczy tak, ja też szybciutko się odniosę co do nadużywania, tak? Tu Paweł powiedział o nadużywaniu słowa sztuczna inteligencja. Ja myślę, że to nie jest nadużywanie, to jest tylko świadectwo tego, że sztuczna inteligencja weszła do mainstreamu, czy te technologie stojące za tym pojęciem i zawsze wtedy szuka się takich słów, które będą łatwo opisywać i będą łatwo dawać się zapamiętać, tak Smart City 3.0 mieliśmy, 4.0, 5.0 się trafiło, różne inne pojęcia się pojawiały, żeby było łatwiej, bo jesteśmy w mainstreamie, więc wydaje mi się, że to nadużywanie jest z tym związane. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest kwestia tego bezpieczeństwa. To jest oczywiście niezwykle istotna kwestia.
Ja kilka dni temu rozmawiałem też z jednym z dostawców polskich pewnego rozwiązania AI-owego i dosyć fajnego. Być może będziemy je w jakiś sposób chcieli w ministerstwie przetestować. Dla pracowników ministerstwa, którzy tu są, to pewnie nowa wiadomość. Natomiast no, w tej chwili rozbija się to o to, czy będzie można to zainstalować na naszych wewnętrznych serwerach z odcięciem tego po prostu od świata zewnętrznego, no bo inaczej byśmy musieli każdy dokument wcześniej anonimizować przed wrzuceniem go do tegoż systemu. I na kanwie tego powiem, że nie wiem czy pierwsi, ale być może jedni z pierwszych jesteśmy, którzy w systemie zarządzania bezpieczeństwem informacji mają jeden z załączników, jedną z polityk. To jest właśnie zalecenia dla naszych pracowników, jak korzystać z generatywnej sztucznej inteligencji w celach zawodowych. Zresztą one są wzorowane na takim dokumencie, który tak jak miasto udostępniamy wszystkim. Myślę, że tam też jakaś współpraca była i gdzieś te przepływy między projektami zaleceń korzystania z generatywnej sztucznej inteligencji przez administrację publiczną. Więc ta kwestia bezpieczeństwa jest ważna, natomiast szanse, ja uważam, że sztuczna inteligencja to jest taka kwestia, która pozwoli nam przyspieszyć różne żmudne, na poziomie administracji, bo nie wychodzę poza to, żmudne procesy, powtarzalne procesy, a dzięki temu odzyskać trochę tej prawdziwej inteligencji, czyli tej już ludzkiej inteligencji do podnoszenia jakości pracy. To znaczy tam, gdzie ta jakość jest potrzebna, niezbędna, gdzie ten czynnik ludzki jest istotny, to te uwolnione zasoby, nie wiem, powtarzalne decyzje administracyjne, tak samorządowcem byłem, dotyczące wycinki drzew, zezwoleń na wycinkę drzew. No to są powtarzalne dokumenty, różniące się ważnymi szczegółami, ale mimo wszystko takimi, które po zebraniu danych i wrzuceniu do generatywnej sztucznej inteligencji wytrenowanej w kierunku właśnie takich działań administracyjnych spokojnie się da te projekty decyzji, bo oczywiście decyzja powinna być później przeczytana i zatwierdzona przez człowieka, da się przygotować. Dziękuję bardzo. To jest bardzo istotne, co pan dyrektor powiedział, żeby narzędzia sztucznej inteligencji oddały nam czas na myślenie kreatywne. I myślę, że to jest jakby cel, do którego dążymy. Także to jest jakby bardzo istotne podsumowanie, panie dyrektorze, naszej dzisiejszej debaty. Jeszcze mamy 2-3 minutki. No tak bym prosił o 2 wypowiedzi takie krótkie tutaj kolegów. Można? To bardzo proszę i później. Okej. To, co w tej chwili będzie bardzo istotne, na razie się o tym nie mówi, to są dwa aspekty. Jedna rzecz to sztuczne dane, które są niezbędne do tego, żeby się sztuczna inteligencja mogła dalej uczyć, rozwijać, dlatego że właśnie dostępność prawdziwych danych, to co powiedział Sławek, nie można wrzucać danych, które są danymi osobowymi, etc. I na tych danych nie powinno się uczyć, nie wolno, jest to zabronione. Dlatego potrzebne są sztuczne dane, które będą na tyle dobre i będą uwolnione od tak zwanego uprzedzenia, czyli biasu, żeby te modele funkcjonowały w sposób poprawny. Te sztuczne dane to jest, można powiedzieć, takie, tak jak mamy uczniów, studentów, to są zadania do wykonania. Być może niektóre są troszeczkę, jak mówimy, ale głupie zadanie, przecież to jest hipotetyczne, tak? Ale ono wykonuje pewną pracę, żeby ten model później dobrze funkcjonował. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest AI governance. Czyli nacisk na systemy, które tak naprawdę będą takimi strażnikami tego AI aktu, który mamy, które będą te modele sztucznej inteligencji, czy to są LLM-y, czy to są modele, które, nie wiem, przydzielają kredyty, czy to są innego rodzaju modele predykcyjne na przykład, które wyliczają, nie wiem, smart gridy, czy one są nadal dobre, bo one się po prostu będą degradowały, jak to każdy model sieci neuronowej i to musi być robione cyklicznie i to jest takie coś, co jest wentylem bezpieczeństwa, powinno być wentylem bezpieczeństwa i chociażby właśnie przede wszystkim chyba w publiku, bo to da gwarancję, że takiemu
kto ma to wdrażać, że to, co wdrożył, się nagle nie zepsuło. I to nie jest tak, że włączymy ten czat, on w pewnym momencie może zacząć faktycznie głupoty gadać. Tak, I to są takie dwa aspekty. Jeżeli mogę właśnie o zagrożeniach, ja myślę, że to, co Paweł powiedział, halucynacje, tak? Czyli powiedzmy generowanie jakichś bzdur, krótko mówiąc, to jest duży problem, bo jeżeli na przykład nie zweryfikujemy takiej odpowiedzi i nie wiemy, jak to zrobić, to możemy popełnić po prostu błędy. A z optymistycznych rzeczy to myślę, że ta sztuczna inteligencja to będzie takim narzędziem w postaci takich, powiedzmy, agentów, którzy będą nas wspomagać w wykonywaniu powtarzalnych zadań. Dziękuję bardzo. Proszę, to jeszcze kolega. Ja jeszcze mam tutaj taką informację ad vocem właśnie tego uwolnionego czasu, bo jakby my bardzo optymistycznie sobie zakładamy, że ten pracownik, któremu uwolnimy ten czas, będzie wiedział, co z nim zrobić. A w zeszłym roku było ciekawe badanie robione zresztą przez Microsoft w rządzie australijskim, gdzie udostępniono Copilota pracownikom i później weryfikowano, no co dalej, jak już uwolniono ten czas. I okazało się, że 40% osób, no, które rzeczywiście tam, nie wiem, 1-2 godziny czasu uwolnili, nie za bardzo wiedzieli, co z tym czasem zrobić, prawda? Więc to jest takie dość duże wyzwanie, które stoi chyba też przed pracodawcami, żeby zastanowić się, w jaki sposób mądry zagospodarować ten czas. I druga rzecz, która jest bardzo ważna, o czym się nie mówi, kwestia higieny pracy z tą technologią. Musimy mieć świadomość, że ta technologia jest uzależniająca jak TikTok trochę. I w pewnym momencie, jeżeli nasz workflow, taki, który zazwyczaj wykonywaliśmy ręcznie, wprowadzimy do mocnych modeli sztucznej inteligencji, nie mówię o słabych modelach, bo często lokalne modele, o których my tutaj mówimy, 12B, czasami 70B, one wykonają pewne zadania, ale nie ma takiego wow, prawda? Ale kiedy popatrzymy już te mocne modele, które są dostępne rynkowo, gdzie pewne rzeczy, jak pracujemy, one naprawdę już robią wrażenie, to tutaj wpadamy w pewną taką po prostu, że większość rzeczy, które wykonywaliśmy do tej pory, zaczynamy wrzucać po prostu w te urządzenie samoistne i po pewnym czasie okaże się, że pewne zdolności kognitywne, które zdobyliśmy przez całe życie, nagle nam ulecą w ciągu 2-3 lat. Więc to są takie chyba dwa zagrożenia, o których warto też chyba tutaj nadmienić. Dziękuję. Dziękuję. To ja też na szybko, to jak gdyby co nam wyszło w naszym procesie, to było bardzo ciekawe, gdy na początku staraliśmy się wyrównać wiedzę wszystkich osób, które pracowały. No, ćwiczyliśmy się też na tych narzędziach, żeby je poznać i to, co zwróci naszą uwagę, to globalna awaria czatu GPT, kiedy nagle nasze wszystkie zajęcia, cały program danego dnia po prostu zawalił się, ponieważ czat nie działał i to była awaria, którą sprawdziliśmy na jednym z portali społecznościowych, rzeczywiście dotknęła cały świat. Więc to nam dało taki mocny sygnał i myślę, że to jest istotne, żeby też nie uzależnić się zupełnie i właśnie tutaj też to, co Bartosz powiedział, nie możemy sobie jak gdyby pozwolić, żeby zapomnieć też to, co chcemy zrobić i musimy mieć ten plan awaryjny, co się stanie, jeżeli nam to wszystko padnie, żeby jednak nie zrezygnować z tego wszystkiego. Ja jestem może trochę bardziej optymistyczny, jeśli chodzi o ten wolny czas, bo gdy rozmawiamy z urzędnikami, urzędniczkami, oni często narzekają, że im brakuje tego czasu, który mogliby więcej poświęcić z mieszkańcami. Ja mam wrażenie, że to może nam pomóc rzeczywiście tego czasu uzyskać więcej, co też może wzmocnić tą partycypację obywatelską. Często właśnie na ten najważniejszy punkt brakuje tego czasu, bo mamy masę tych rzeczy też formalnych. Więc ja jak gdyby widzę tutaj takich pozytywów, nadzieję, że rzeczywiście to może nam dać lepszą, bardziej bogatą partycypację i też właśnie bardziej dać nam większą możliwość kontaktu, czy to z mieszkańcami, czy z naszymi, nie wiem, partnerami akademickimi, NGO-sami, czy firmami. Więc mam wrażenie, że są też plusy. No i proszę profesora Grzegorza Królczyka o podsumowanie może naszej... Właśnie takie słowa mam na podsumowanie. Proszę Państwa, żeby jeździć samochodem, trzeba mieć prawo jazdy. Żeby zostać rodzicem, właściwie nic nie trzeba specjalnie potrafić. I ze sztuczną inteligencją trochę jest tak samo. Tutaj to, co powiedział Paweł wcześniej, garbage in, garbage out. Każdy może wrzucić do tej sztucznej inteligencji, co chce. Nie zawsze jest to tak jak z wychowaniem dzieci, że wrzucamy różne rzeczy i nie wszyscy są inżynierami, tak? Mamy też pełne więzienia. I tutaj też musimy uważać na to, jak uczymy sztuczną inteligencję i musi to być pod jakąś kontrolą. Nie tylko ukrywamy pewne dane wrażliwe, ale także starajmy się wrzucać tam rzeczy, które są rozsądne, a nie po prostu bzdury, bo jak powrzucamy tam bzdury, to i na końcu wyjdą nam różnego rodzaju bzdury. Dziękuję bardzo, czyli budowanie świadomości
użytkowników, możliwości, aspekty prawne są bardzo istotne z punktu widzenia nas jako użytkowników, ale nie tylko użytkowników, bo jesteśmy również doświadczani przez te wszystkie algorytmy. Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie wszystkim panelistom, dziękuję Państwu bardzo za uwagę. No i zapraszam na lunch do sali na piętrze.
Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start.
Panie i panowie, prosimy o zajęcie miejsc. Zaraz zaczynamy. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are about to start. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie po naszej przerwie i zapraszam na naszą ostatnią sesję w ramach konferencji, w ramach szczytu Govtech4Europe. Na scenę pragnę zaprosić pana profesora Aleksandra Orłowskiego do poprowadzenia sesji Miasta Przyszłości, czy Smart Cities i Green Cities mogą iść w parze. Zapraszam. Dzień dobry Państwu. To ja najpierw chciałbym zaprosić naszych panelistów. Pan Kamil Czyż, dyrektor Wydziału Marki Miasta, Współpracy Gospodarczej i Turystyki Miasto Rzeszów. Proszę o brawa. Sebastian Kawałko, Leading Cities. Bart Goryński, partner zarządzający BE Smart Cities. Zapraszamy. Szanowni Państwo, po lunchu, tym bardziej miło nam Państwa tutaj widzieć. Mamy dużo modnych haseł w tytule. Z jednej strony mówimy o miastach przyszłości, wszyscy o nich chcą mówić. Z drugiej strony mówimy o Smart Cities, Green Cities. Dużo dzisiaj było o hasłach, które z perspektywy technologii, sektora publicznego, zarządzania miastami się pojawiają. Mówiliśmy o tych, które bardzo modne były jakiś czas temu, tak jak Metaverse, o AI-u, który nadal jest. Wszyscy mówią o AI-u, czy wiedzą do końca, o czym mówią, czy nie, to jest jakby inna sprawa. A my dzisiaj w tytule mamy z jednej strony Smart Cities, z drugiej strony Green Cities. I bardzo zależałoby mi na tym, żebyśmy w ciągu tych najbliższych 40 minut mogli trochę zejść z poziomu takich bardzo ogólnych sformułowań, a przejść do takiego konkretu tego, z czym tak naprawdę te hasła się wiążą. No to panowie, zacznijmy może od tego, jak mówimy z jednej strony o Smart Cities, z drugiej strony o Green Cities, to czy jesteście mi w stanie podać przykłady z jednej strony, z którymi mieliście do czynienia, albo z drugiej strony te, które po prostu lubicie, w których możemy pokazać, że te Green Cities mogą funkcjonować jako to takie bardzo ogólne hasło, w którym my wszyscy chcemy, żeby wszystko w miastach było inteligentne, czyli Smart Cities. Ale nie idea, tylko przykłady konkretnych rozwiązań, które rzeczywiście uważacie, że to jedno i to drugie hasło mogą się wpisać. Bart, zaczniesz? Sorry? Would you like to start? Yeah. So can you just repeat the last sentence? Okay, no problem. So my Polish is not so good, so I will talk in English, but I will, when I can, I will try in Poland. But sometimes I understand maybe 80%, so maybe a little bit slower, yeah? That's absolutely fine. Once again, both smart cities and green cities are super popular these days. And if we can move a bit more in details and just go into the fact that we talk about both
we are wondering if smart cities can be green cities can be both cities. Let's go a bit from this abstract, very general way into details. What are your favorite examples in which you can say that, hey, that's green city and that's smart city? In the end, that's something that I think is useful. Okay, first of all, I would start with a little bit general and then go into detail. So, because one reason... I will keep the details. Okay, yeah, because the smart is the how and the green is the why. So, smart city is an evolution, the word is an evolution. So when we talk about smart city, we don't see that smart is not green. So smart city is not the definition, it's the evolution. So the word smart will change within decades. So we always have to have in mind that if we want, or if we talk about smart city, the green city is included. And to be more in the detail, there are sensors out there which help to reduce water loss in cities. For example, this is a digital solution, but it is sustainable as well. So, and what we explore is a lot of smart traffic, like here in Rzeszów as well, which reduce the emission. So mobility, smart mobility is on the one hand intelligent, but on the other hand, it makes our CO2 our air cleaner and reduced CO2. But smart city is not, or smart city is an ecosystem of solutions. On the one hand, it's technological processes and initiatives, non-technological. So, for example, we copied in one city in Germany, we copied the idea of the High Line of New York in a local, smaller town in Germany, where we built on a higher rail trail, a green walk and bicycle initiative. That produced more clean air, produced a better feeling, a green city. And that's a smart city initiative. But it's an initiative, not a solution. So for me, smart and green cities go hand in hand. Okay, sounds cool with the examples. Panie dyrektorze, a jeżeli spojrzymy na Rzeszów, bardzo dużo się u Państwa dzieje w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o z jednej strony zastosowanie technologii, z drugiej strony o wszystko, co dotyczy tych technologii green. Z Pana perspektywy, co jest takim przykładem, na który mógłby Pan wskazać jako ten, który jest Panu bliski? Zacznę od tego, że się zgadzam z Bartem. W zasadzie dla mnie te pojęcia smart i green to są w tej chwili tożsame. Zresztą nawet inicjatywa Komisji Europejskiej, w której my jesteśmy, 100 miast neutralnych klimatycznie, ma w swojej nazwie też smart. Bo smart to nie znaczy tylko miasto, które wdraża inteligentne rozwiązania, to jest też miasto, które w umiejętny sposób wykorzystuje swoje zasoby. I green to jest w tej chwili jedyne rozwiązanie, jakie możemy mieć dla naszych mieszkańców, bo wszystkie te rozwiązania, które wprowadzamy, one nie są celem samym w sobie. Ich efektem dla mieszkańców ma być poprawa jakości życia. I rzeczywiście w Rzeszowie tych smart rozwiązań jest mnóstwo. Większość z nich jest i smart, i green jednocześnie. Przykład pierwszy z brzegu to chociażby elektryczne autobusy, a niedługo autobusy wodorowe. Kolejny to wprowadzenie ITS-u, czyli inteligentnego systemu zarządzania transportem publicznym. Kolejny to inicjatywy związane z wszelkiego rodzaju ograniczeniem zużycia energii. I tu dobrze nam się współpracuje z biznesem, bo raz rzeszowska firma jest mocno zaangażowana w to, że przystanki, które budujemy, są zasilane fotowoltaiką między innymi, przez co ograniczamy zużycie energii i też produkujemy tę energię na potrzeby tego przystanku, a z drugiej strony współpracujemy chociażby z kanadyjską firmą Low Food, z którą w tej chwili rozmawia między innymi nasze przedsiębiorstwo wodociągowe, która zajmuje się tym, o czym Bart wspomniał, czyli instalowaniem czujników, które mają ograniczyć zużycie wody i energii. Więc wszystkie te rozwiązania w zasadzie są i smart, i green jednocześnie.
No bo to nie chodzi tylko o to, żeby tworzyć zielone przestrzenie w mieście, chodzi o to, żeby do tych przestrzeni można było łatwiej, szybciej i wygodniej dojechać. I temu chociażby służą smart rozwiązania w zakresie mobilności miejskiej, które wprowadzamy. Dziękuję. Sebastian, a ty z perspektywy organizacji, w której działasz, bardzo wiele wniosków, między innymi od startupów z przeróżnych części świata, powiedziałbym, że mniejszość z Europy. Jak z twojej perspektywy to podejście, szczególnie tych najmniejszych podmiotów z pomysłami czasami niesamowicie innowacyjnymi, czasami szalonymi, tu granica jest, powiedziałbym, płytka. Co wskazałbyś jako taki najbliższy ci przykład tego, że albo to są inicjatywy, które są tożsame, jak wspomnieliśmy wcześniej, albo jednak jest pewna dość istotna różnica pomiędzy nimi? Bardzo dziękuję. Miasto przyjazne mieszkańcom to jest jakby jeden z takich elementów, który według mnie jest takim kluczem tego Smart City, który tutaj się zgodzimy, że jest pewnym hasłem i tak jak Bartek powiedział, jest ewolucją jako Smart City. I wydaje mi się, że jak przemieszczamy się po tych miastach, które są zielone, nie są betonowe, tylko dbamy o to, żeby to środowisko naturalne się rozwijało, to dużo przyjemniej nam się tutaj w takich miastach porusza, gdzie są parki, gdzie są tereny zielone, ale rzeczywiście jakby bardzo dużo pomysłów technologicznych jest w to zaangażowanych, bardzo dużo jakby rozwiązań proponowanych przez startupy. Ja tutaj powiem o kilku takich moich ulubionych, trochę może nawet z polskiego podwórka. Na przykład kiedy pracowałem dla Urzędu Miasta Lublina, tam jeden z pierwszych budżetów obywatelskich, zielonych budżetów obywatelskich był wyszczególniony, czyli jakby taki popularny budżet obywatelski był jednym tutaj głosowaniem na projekty zgłoszone przez mieszkańców, ale prezydent przewidział oddzielną pulę tylko na zielone inicjatywy i to było takie zachęcenie mieszkańców do wzięcia tej odpowiedzialności, współpracy za to, żeby to miasto stawało się bardziej zielone, bardziej przyjazne mieszkańcom. Bardzo fajna inicjatywa w Warszawie. 1000 drzew, Fundacja Architekt Sebastian Grabowski, pozdrawiamy serdecznie. To też było przy wykorzystaniu aplikacji, gdzie mieszkańcy jakby wskazywali, gdzie takie drzewa mogłyby się pojawić. Więc jakby to są takie inicjatywy związane z Zielonym Miastem. Drugim takim elementem, na który ja bardzo zwracam uwagę i pierwszy raz jakby spotkałem się z tym na konferencjach w Chinach. Trochę bardziej wtedy zacząłem zwracać uwagę inaczej na kraje właśnie azjatyckie i tam, kiedy rozmawialiśmy o problemach miast, problemach związanych z zasobami naturalnymi, to Chińczycy wtedy mówili, energia nie, to nie problem. Nie? Więc pytaliśmy, a o co chodzi? Oni mówią, woda. Woda to jest jakby problem. Oni też, jak Państwo może zwrócicie uwagę, dookoła Pekinu, kilometry wokół Pekinu to są nowe nasadzenia, nowe drzewa i jakby bardzo o to dbają. Natomiast jakby wszystkie zasoby związane z wodą też są super jakby tutaj bardzo wykorzystywane. Bardzo ważnym elementem, jak obserwujemy na przykład największe targi Smart City w Barcelonie, tam oddzielny pawilon był poświęcony tylko rozwiązaniom związanym z wodą. I widzę, że to będzie jakiś taki dosyć ważny element, na który trzeba zwrócić uwagę. A więc jak to jest powiązane z Zielonym Miastem? A więc jakby parki, klomby, wszystkie miejsca, które nie są zabetonowane, wchłaniają tą wodę, sprawiają, że ta retencja jest lepsza. Nie ma jakby tutaj, nie tworzy się ta wyspa cieplna w samorządach. Widzę, że pan dyrektor tu podniósł mikrofon. Bardzo mnie to cieszy. Był taki startup w Rzeszowie,
kiedyś, który który tą retencją się zajmował. Nie wiem, jak tam to się dalej potoczyło. Wiem, że pilotaż w Rzeszowie był. Trzymam kciuki. Uważam, że to był jeden z ciekawszych pomysłów do kontynuowania, czyli jakby przez to, że ta woda ma retencję, jakby te powodzie, te gwałtowne deszcze mają ujście. Obserwuję jedno miasto, które przed wyborami samorządowymi była toczona bardzo ciekawa dyskusja. Jedna grupa mówiła, trawy nie są skoszone, a druga i krytykowała władzę. No i ta grupa akurat wygrała, która narzekała na trawy nieskoszone. No ale wiecie Państwo, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Dzisiaj jakby ci ludzie, którzy krytykowali te nieskoszone trawy, mówią, no musimy zostawić te nieskoszone trawy, bo one trzymają wodę. I jakby trzeba trochę nie kosić, bo to jest jakby coś, co pomaga nam w przytrzymaniu wody i jakby to, żeby ten miasto było bardziej właśnie zielone. Także uważam, że to jest jeden z najważniejszych, najfajniejszych jakby elementów, żebyśmy o tym nie zapominali. Przy tych narzędziach, no to widzieliście Państwo nawet tutaj te rozwiązania wspierające planistów, gdzie możemy zaprojektować, jak będzie miasto wyglądało, jeśli chodzi o ustawienie drzew. W krajach Bliskiego Wschodu, w Emiratach, jak planuje się budynki, no to jakby ustawia się je tak, żeby zaplanować, jak będzie padał cień, jakiej one będą cień dawały w okolicy, jak światło będzie na nie padać i tak dalej. Czyli już nie mówię o pobieraniu energii słonecznej, tylko wykorzystaniu tych zasobów typu cień, typu jak te drzewa ustawić, żeby obniżyć temperaturę ulicy, temperaturę chodników, żeby to było bardziej przyjazne. Ja to bardzo doceniam w takich miastach jak Wiedeń, jak Barcelona, gdzie idziemy i jest pas zieleni, chodnik, pas zieleni, jezdnia, pas zieleni i tak dalej. Także to jest coś, co naprawdę robi nam dużą zmianę i zachęcam wszystkie samorządy, żeby patrzyły na to bardzo szeroko i się angażowały w te pomysły. Ja się zaktywizowałem, bo usłyszałem hasło klucz, czyli Barcelona. Wszyscy się tam spotykamy co roku i też jakby ktoś z Państwa się wybierał w listopadzie Smart City Expo, to jak zwykle oczywiście Rzeszów będzie miał swoje stoisko wspólnie z firmami z regionu. Ten startup, o którym była mowa, to jest Aquares. Myśmy go wspierali poprzez to, że umożliwiliśmy mu wystawienie się właśnie w Barcelonie i powiem Wam, że mieliśmy na stoisku bardzo dużo ciekawych rozwiązań smart, głównie związanych z mobilnością. Aquares przyjechał z takim niezbyt ciekawym wizualnie projektem związanym z tą retencją i to był najczęściej oglądany eksponat, bo tak naprawdę to właśnie było to, czego szukali odwiedzający stoisko. A tutaj jeszcze tylko jedna rzecz do tego, co mówił Sebastian o tych nasadzeniach zielonych, o tym, żeby projektować miasto tak, żeby korzystać ze słońca w inteligentny sposób, ale też żeby ten cień gdzieś się pojawiał. No to właśnie rozwiązaniem smart, ale nie przez to, że zastosowaliśmy jakieś czujniki i jakieś super technologie, było chociażby zmiana projektowania przebudowy deptaku w centrum miasta, który obecny prezydent zastał po swoim poprzedniku. W zasadzie w planie miał być zabetonowany. Postanowił zmienić ten plan i po prostu zrobić tam nasadzenia. I w tej chwili na tej ulicy rosną wysokie drzewa. Za chwilę, jak się zrobi 35 stopni, mieszkańcy będą mogli to odczuć, że rzeczywiście tam się da dobrze spacerować. Panowie, z tego co mówiliście, tak naprawdę, jeżeli mówimy o Smart Cities, to dwie rzeczy. To znaczy, po pierwsze, wydaje mi się, że najważniejsze, technologia jako narzędzie, a nie cel sam w sobie. I ten obszar green jako dzisiaj, powiedziałbym, ten z największym potencjałem także rynkowym, jeżeli chodzi o wdrażanie, a z drugiej strony zrozumienie potrzeb przez mieszkańców, takich bezpośrednich, w których oni wyrażają, czego oni oczekują. Ale jeżeli powiedziałbym, że jest w tym także pewne ryzyko, bo Smart Cities charakteryzuje się tym, że mamy bardzo wiele rozwiązań technologicznych, które są fantastyczne, ale bardzo wiele z nich to kosztowne gadżety. Jeżeli odniesiemy się do tego obszaru, o którym mówimy, co zrobić, żeby uniknąć takiego greenwashingu technologicznego. Ja pamiętam, jak kiedyś widziałem przetarg organizowany przez jedno z miast w Polsce, nazwy nie wymieniajmy, które instalowało zielone przystanki.
Każdy z nich 11 metrów kwadratowych, wybierali 4. Koszt był taki jak wybudowanie parku o powierzchni prawie 7000 metrów kwadratowych. To niekoniecznie jest rozwiązanie smart, bo z perspektywy tego, co pozyskujemy, to jest bardzo kosztowny gadżet, niesamowicie kosztowny w tamtym przypadku także w użytkowaniu. Natomiast co zrobić, żeby z jednej strony wdrażać rozwiązania, które technologicznie nam pomagają, ale żeby z drugiej strony być świadomym tego, żeby jednak unikać tego pozornie zrównoważonego, czasami po prostu bardzo kosztownych rozwiązań o charakterze technologicznym. Panie dyrektorze? Przede wszystkim trzeba mieć dane. Trzeba je analizować i analizować je w kontekście przyszłości, czyli czy te rozwiązania, które sobie wdrożymy teraz, nie okażą się zaraz zbyt kosztowne, bo na przykład ceny nośników energii wzrosną i to, co dla nas na razie jest tanie, za chwilę będzie bardzo drogie w utrzymaniu. I te dane, po pierwsze, to, co jest najważniejsze, to są ludzie. To jest silna ekipa w samorządzie, która musi te dane umieć przeanalizować, zrobić sobie taką solidną analizę tych wszystkich wad i zalet danego rozwiązania, które chcemy wdrożyć. To nie jest łatwo w samorządzie, bo samorząd to nie jest zasadniczo najlepszy pracodawca na świecie, zwłaszcza jeśli chodzi o zarobki, a jeżeli chcemy mieć porządnych specjalistów, którzy będą umieć te dane analizować, to po prostu musimy im zapłacić. No ale jednak zdarzają się tacy, którzy w tym samorządzie widzą swoją ścieżkę kariery i przez to my jesteśmy w stanie solidnie przygotować się do zakupów różnego rodzaju rozwiązań. Pan wspomniał o samorządzie, który kupował przystanki. Ja pamiętam gdzieś tam kiedyś w mediach pojawiła się informacja o samorządzie, który postanowił, że wszystkie latarnie będą zasilane fotowoltaiką. I tylko fotowoltaiką. I kupili te latarnie i potem ktoś poszedł po rozum do głowy, że no kurczę, tak przez cały rok to jednak nie świeci to słońce, żeby potem w nocy te latarnie były w stanie świecić. Więc to doskonale pokazuje, że trzeba się po prostu przygotować na przyszłość, jeśli jakieś rozwiązania projektujemy. Jakbym miał podać jeden najważniejszy element, który tutaj trzeba włączyć, to jest przede wszystkim dane, to jest konsultacja z ekspertami, to są też benchmarki. To jest po prostu to, co my robimy jako samorząd, czyli jeździmy do Barcelony, jeździmy do innych samorządów i po prostu sobie robimy sesję lessons learned i widzimy, co zadziałało, co nie zadziałało, dlaczego. My w Polsce mamy tą przewagę, jeszcze do niedawna pewnie ją mieliśmy, chociaż trochę dalej mamy, że pewne rozwiązania przez długi czas nie były wdrażane, więc jeżeli my teraz wdrażamy rozwiązanie takie jak na przykład ITS, który w Rzeszowie zaczął funkcjonować kilka lat temu, to my jesteśmy w stanie po pierwsze kupić świetną technologię, ale po drugie jesteśmy w stanie zrobić sobie właśnie te takie wizyty studyjne u których to już działa, którzy nam powiedzą, no słuchajcie, 10 lat temu to kupiliśmy i to się nie sprawdziło. Albo nie działa, takich też mamy tak, całkiem sporo. Dokładnie. I to jest ten plus, że jeżeli się jakiegoś rozwiązania długo nie miało i nagle się je wprowadza, to jeżeli zrobimy sobie taką rzetelną analizę danych plus właśnie te case'y gdzieś tam ze świata, to będziemy w stanie wypracować rozwiązanie, które dla nas będzie może nie idealne, ale takie najbardziej zbliżone do tego, co chcemy osiągnąć. Bart, what we can do to avoid this technological greenwashing? So this perspective in which we would love to have as many technologies as possible, but many times they are either not environmentally friendly or they are just that expensive that it makes no sense or super limited sense in the perspective of implementing them. Because, the reality of smart cities is beside of enormous number of fantastic solutions. We have the ones which are very expensive, but sadly also very popular gadgets. So what to do to avoid this greenwashing, which I would say is still quite popular in the real life use of city halls? First of all, I won't come back to the data issue, because for me, data is the foundation. And there are two things. On the one hand, the biggest challenge isn't technical, it is mental, it is the mindset. So we still treat data as a
byproduct and not as an infrastructure. And the second is having data isn't the same as using data. So we have to talk about the usage of data, the right usage of data. So untapped data is like a solar panel in the dark. So it's full of potential but no power. So that's the one point. The other one, if we are talking about greenwashing, greenwashing is like, like I want to lose weight, but instead making sports, I just buying skinny jeans. So a dashboard. But it's very popular, to make it clear. It's very popular. So a dashboard doesn't make a city green. The outcome do. So technology is not the goal, it is a tool. And real sustainability begins with real impact. So there's the famous phrase from Peter Drucker. So if you can measure it, you can manage it. So we have to measure our data. We have to measure it. And that is very important. It is not the KPIs. It's not just the KPIs. It is under the KPIs. We have like early indicators. So we have to measure not just the KPIs, we have to measure the early indicators. For example, if you want to lose weight, you are standing on, it's not about going and look at the number. It's about how many hours, and that's the early indicator, how many hours sport per week are you active? How many do you eat? So that's a factor. So we have to measure the KPIs and the early indicators, and based on that, and be honest to ourselves as a city. So that's very hard because greenwashing is famous. It is famous in the real estate industry. It's famous in public sector. It's famous in the corporates. Because it's pretty easy, I would say it like that. Short term. Sebastian, wcześniej padało w obu wypowiedziach dane. To wróćmy do tych danych, bo z jednej strony to jest pytanie o to, że dane są potrzebne, ale z drugiej strony rzeczywistość jest taka, że to nie do końca jest tak, że danych nie ma. Jeżeli spojrzymy na samorządy, danych jest ogrom. Co wskazałbyś jako główne wyzwania dzisiaj dla miast w obszarze pozyskiwania, a może bardziej wykorzystywania danych? Z twojej perspektywy, patrząc z jednej strony na miasto kiedyś jako osoba, która o tym decydowała w ramach miasta, a z drugiej strony dzisiaj na osobę, która wieloma miastami patrzy na to, jak one robią, ale jednak bardziej jako osoba, która te dane próbuje wykorzystywać. Co byś wskazał? Dwie rzeczy. Myślę, że tutaj to pytanie, ale też poprzednie, jakby jest takie jedno słowo bardzo ważne, czyli świadomość. Świadomość bardzo blisko jest do tego smart city, świadome miasta, jakbyśmy to sobie nazwali, to takie hasło równie dobrze mogłoby zastąpić jakby smart city, czyli to awareness, aware cities się mówi, czyli miasta, samorządy to są instytucje, które posiadają jedne z największych, najważniejszych zbiorów danych. I jakby te przejście do tego świadomego korzystania z tych danych to jest taki proces, który wymaga niezwykłego wysiłku. To są samorządy, które to robią, to są samorządy, którym widać, że się chce zrobić ten krok i jakby są odważne, potrafią jakby zaryzykować. Czy to robią dobrze, czy za chwilę będą to robić dobrze, to już jest inna rzecz. Ważne, że podejmują ten wysiłek i jakby podejmują to ryzyko.
bo tak naprawdę to ryzyko i wysiłek to jest jakby też blisko tej świadomości. Jakby z jednej strony mamy świadomość, z drugiej strony mamy pracę z innowacjami. No jakby to innowacja równa się ryzyko, więc to wszystko, co chcemy wprowadzać, to bardzo fajnie może jakby wyjść, ale często jakby próbujemy być pierwsi, drudzy. Ktoś musi zacząć przełamać te bariery. I to nie jest proste, podjąć takie ryzyko w samorządzie, który ma, czy w Govtechu, który ma bardzo dużo regulacji, bardzo dużo osób, które jakby z boku patrzą, krytykują jakby bez żadnej odpowiedzialności i za to się tym wszystkim osobom, które pracują w Govtechu, próbują i jakby często ryzykują tymi nieudanymi próbami, należy się im jakby tutaj już brawa i gratulacje, czy to są próby udane, czy nieudane, ale jakby ten wysiłek z tym związanych, te doświadczenia, które się podejmuje, żeby te rzeczy zdobyć. Te dane są, te dane w kontekście zarządzania samorządem, te dane w kontekście tego, co się przewijało kilkakrotnie przez to dzisiejsze, wczorajsze spotkanie, czyli budowanie różnych modeli jakby związanych z sztuczną inteligencją, z różnymi usprawnieniami dotyczącymi jakby robotyzacji, czy jakby wspierający procesy w samorządach. To wszystko jest. No dzisiaj trzeba po prostu zachęcać i pracować jakby z samorządami, z Govtechem na tym, żeby jeszcze bardziej świadomie rozumieli, że dzisiaj się mówi, że dzisiejszym złotem jest informacja. No to jakby tą informację mamy. Nauczmy się wykorzystywać to dzisiejsze złoto, które jest w samorządach i świadomie korzystać z tego dla dobra i samego urzędu, ale też mieszkańców. To ja zostanę przy dwóch słowach, które powiedziałeś. Świadomie padło kilkukrotnie. To jest taki element, w którym jak będziemy świadomie podejmować decyzje, to czasami świadomie możemy podjąć decyzję, że jakąś technologię wdrażamy, albo świadomie podjąć decyzję, że jej nie wdrażamy, ale żeby podjąć taką decyzję, musimy wiedzieć, czym jest ta technologia, co może nam dać, albo czego może nam nie dać. A ostatnie słowo, które się pojawiło, to mieszkańcy. Zostało nam dokładnie 10 minut, więc poświęćmy te 10 minut na dyskusję o mieszkańcach w kontekście Smart Cities i Green Cities, bo finalnie to, co robimy w miastach, robimy dla mieszkańców. Ale z drugiej strony bardzo często pada takie sformułowanie, że współpraca z mieszkańcami to jest podstawa Smart Green Cities. Ale ci z Państwa, którzy brali udział na przykład w konsultacjach społecznych, no, proza życia jest taka, że na konsultacje społeczne najczęściej przychodzą ludzie, którzy są przeciw. A jeżeli zapytamy mieszkańców, kiedyś takie badania przeprowadzono, co zrobić, żeby na przykład usprawnić transport w mieście, no to należy wbudować więcej szerszych dróg albo więcej miejsc do parkowania. To co zrobić, żebyśmy z jednej strony, bo to jest niezwykle istotne, żebyśmy zaangażowali mieszkańców świadomie, tak jak mówiłeś, Sebastian. A co zrobić, żeby podejmować te decyzje wspólnie z mieszkańcami, ale jednocześnie nie zadawać im pytania, jakie rozwiązanie mamy wybrać, no bo nie oszukujmy się, mieszkańcy często nie możemy oczekiwać tego, że mieszkańcy znają wszystkie technologie albo wiedzą, co jest najlepszym rozwiązaniem w tym przypadku. Jak to zrobić, panie dyrektorze? Kluczem do sukcesu, jeśli chcemy cokolwiek zmienić w mieście, to jest komunikacja z mieszkańcami. To jest trywialne, ale tak jest i albo ktoś to umie robić, albo nie. A samorząd ma całą gamę różnych narzędzi, z których może skorzystać, jeśli chce, żeby z tymi mieszkańcami realnie rozmawiać, żeby ich wysłuchiwać, żeby oni mieli poczucie tego, że wpływają w jakimś stopniu na to, co robi administracja. Bo teraz nie wystarczy zamieścić czegoś na BIP-ie, bo zanim się ktoś przekopie przez te 50 podstron na BIP-ie, to my powiemy, no przecież konsultowaliśmy, było na BIP-ie. Tylko kto to gdziekolwiek znajdzie. My w Rzeszowie trochę zmieniliśmy przez ostatnie parę lat filozofię podejścia do tego, jak konsultujemy się z mieszkańcami. Dzisiaj już i wczoraj kilka razy podawaliśmy jako przykład nasze laboratorium miejskie Urban Lab, które właśnie powstało jako takie miejsce, w którym konsultujemy rozwiązania z mieszkańcami.
i do którego każdy może przyjść, wypić tą przysłowiową kawę i po prostu powiedzieć, jaki ma pomysł na rozwiązanie jakiegoś problemu w mieście, ale my też angażujemy mieszkańców oczywiście przez konsultacje społeczne, oczywiście przez budżet obywatelski, ale na przykład w kontekście miasta zielonego pierwszy w ogóle panel obywatelski, jaki odbył się w Rzeszowie, właśnie dotyczył klimatu, środowiska. To był panel klimatyczny. To się też odbywało w Urban Labie, ale zebraliśmy grupę 60 mieszkańców, którzy wypracowali wspólnie z nami, urzędnikami, kilkadziesiąt różnych postulatów i propozycji rozwiązań problemów związanych z ochroną środowiska. I to na pewno będziemy kontynuować. Tutaj kluczem jest to, żeby mieszkańców zaangażować, ale nie tylko dać im się wypowiedzieć, tylko też pokazać im, że to, co oni proponują, jest potem w jakiś sposób wdrażane przez administrację, albo dać im ten feedback, że to się dało zrobić, albo powiedzieć, nie dało się tego zrobić, co proponujesz, bo są takie bariery. Najgorsze, co może być, to ich wysłuchać i zostawić to samemu sobie, bo wtedy nikt tak nie lubi. Jeżeli ktoś cię pyta o zdanie, to fajnie, żeby wziął je potem pod uwagę. Bo wszyscy mają wrażenie zmarnowanego czasu wtedy. Dokładnie, a też wiadomo, że generalnie wszyscy się znają na promocji, transporcie, pogodzie. Generalnie to taki naród, że na wszystkim się znają i oni ze szwagrem by to zrobili lepiej pewnie, ale generalnie rzecz biorąc my nie oczekujemy tego, że ktoś wejdzie do nas z ulicy do Urban Labu i powie, słuchajcie, zróbcie na przykład ruch jednokierunkowy wokół centrum miasta, wtedy rozładujecie korki i będzie prościej. My chcemy skonsultować z nim, jakie on ma problemy w kontekście tej mobilności i potem mamy ekspertów, którzy będą nam doradzać i my tak działamy. Mamy rady społeczne przy prezydencie, w skład których wchodzą chociażby naukowcy z Politechniki Rzeszowskiej zajmujący się transportem i mobilnością i oni nam doradzają pewne rozwiązania, które my na pewnym etapie, kiedy już możemy, konsultujemy je z mieszkańcami, też wsłuchując się w to, co ich boli, bo to są często przyziemne problemy, które można w prosty sposób rozwiązać, a jak ich nie usłyszymy, to nie będziemy wiedzieć, że one istnieją. Sebastian, to z twojej perspektywy dokładnie to samo pytanie. Co zrobić z mieszkańcami? Mieliśmy Urban Lab jako jeden przypadek, ale dość rzadki z perspektywy Polski. Musimy to powiedzieć szczerze, mamy 2 plus podobne rozwiązania też w 2 miastach. To nie jest tak popularne rozwiązanie. Co jeszcze byś wskazał? Jedno rozwiązanie. Mamy 2 minuty dla ciebie i 2 minuty dla Barta, więc... To bardzo szybko troszkę się odniosę do tego, co powiedziałeś, czy jak ściągnąć tych świadomych mieszkańców na te konsultacje społeczne. Ja troszkę powiem inaczej. Ja bym życzył sobie, żeby ściągać tych nieświadomych mieszkańców na te konsultacje społeczne, żeby z nimi rozmawiać i trochę z perspektywy jakby samorządu tłumaczyć, dlaczego takie decyzje, a nie inne. W wielu miastach obserwuje się różnego rodzaju batalie i to też są takie jak przykładowa, czy ta trawa jest za długa, czy za krótka, ale na takich bardziej poważniejszych rzeczach jak spalarnia śmieci. I w wielu miastach mówi stop spalarni śmieci, no i jakby ponieważ rozgrywka jest jakaś polityczna. Natomiast ktoś, kto zazwyczaj mówi stop spalarni śmieci, no to nigdy obok takiej spalarni śmieci nawet nie stał, ale nie widział żadnych szczegółów. No i chodzi o to, żeby dyskutować, żeby zaangażować ją w jakieś merytoryczne rozmowy, ale też skupiać tych liderów, którzy po prostu mają jakieś zdanie i z nimi rozmawiać. Więc to jest jakby bardzo konkretne zadanie do tej partycypacji społecznej. Bardzo duże ryzyko, jeśli chodzi o to wdrażanie i jakby jak świadomie jeszcze było tutaj wdrażać te technologie, żeby nie przeinwestowywać. Tutaj w 2019 roku Bartek wydał taki przewodnik Smart City, jako Smart City. My to wydaliśmy w Polsce jako polską edycję i tam było pokazane Smart Region, Smart City, inteligentna dzielnica, inteligentny dom. Więc jakby mówimy, że okej, róbcie pilotaże i nie musicie od razu zmieniać całego miasta, zróbcie jedną ulicę, jeden park, jedną alejkę, sprawdźcie, czy to działa i czy to w ogóle funkcjonuje. No i jakby takim modelu funkcjonujmy. I kolejnym jest jakby my jako Leading Cities prowadzimy 2 akceleratory. Jeden Accelicity dla startupów, dla Smart City to jest 500-700 startupów co roku, ale na przykład jest razem z Massachusetts, jednym z najbardziej technologicznie rozwiniętych regionów na świecie,
prowadzimy Massachusetts Green Challenge i tam skupiamy tylko startupy z obszaru Green Smart City. I jakby no, już nie ma czasu, żeby opowiadać, jakie tam są rozwiązania, więc na koniec tylko podziękuję, że wytrwaliście z nami do końca. Bart, so for you, just precisely 2 minutes, but everyone would love to have city inhabitants in the discussion, in these decision-making processes. In 2 sentences, what to do that it might really work. Work, it means they will feel their voice is important, and from the other side, the people in the city hall would feel it makes sense to involve these people. How? Yeah, so what is the city at its core? The city is the place we live, the place we love. So it's our place. So we have always, if we're talking about a city, in a city hall, we have to think about it that the people, they love their city, they love the place they called home. It's a home, the home of the children, it's the home of everybody of us. So engagement is not just about asking for opinions, it's about empowering citizens to shape their city. So 2 examples, or 1 example, because we are running out of time. So 1 example with a city we made a concept for. We made online participation and a physical participation. We engaged the community. And what we did after that was we made, it calls a smart city, green city day in the city. And we asked the people to come to discuss with the city hall about ideas, about the projects. And in the city of Krefeld, for example, there was a lot of, I guess, three organized workshops with 600 stakeholders. So at the end, ideas were transformed to real solutions. And in the city of Siegburg, the same example, same structure, 29 projects by citizens were implemented afterwards. So that, I guess, that is the future. And if we are seeing or watching in the, if we are looking in the East, so I worked with the Ministry of Seoul. And Seoul, for example, they made a local budget for neighborhoods, and they asked the neighborhoods to produce ideas, 5 ideas per year. And one of this idea is getting a micro grant for this idea in every neighborhood. So, and that is a feeling where the people are not just, because people do not fear innovation, we fear to being left out of innovation. So the people, they love their homes, they love their neighborhoods. So at the end, they produced lovely projects and they helped the city to grow because they stayed in the city. The people vote with their feet. So if I don't want to live in Rzeszów because the city is not treating me like nicely, so I just can walk out of the city and live in the neighborhoods or live in another city. So I can vote with my feet. So that's very important to understand for a city hall, that people will love the city if they are in the driver's seat and size their city with projects and ideas. Okej, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, to tak na koniec. Czy będziemy mówić o miastach smart cities, green cities? Na końcu chcemy mieszkać w miastach, tak jak powiedział Bart, takich, które będą dla nas przyjazne, które będą wiedziały, jak wykorzystywać technologię nie jako swój cel, ale jako coś, co ułatwi nam funkcjonowanie, a my wszyscy coraz bardziej świadomie chcemy, żeby ten obszar środowiskowy w miastach był, chciałem powiedzieć, że widoczny, ale powiedziałbym, że coraz mniej dotkliwy z powodu tego, że go nie ma. Żebyśmy po prostu mogli żyć w miastach, które na końcu będą przyjazne. A czy one będą smart, green, czy kolejne hasła, które będą się pojawiać, to z perspektywy mieszkańców nie ma mieć żadnego znaczenia. Bardzo Państwu dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy serdecznie Panom za tą inspirującą dyskusję i dyskusję, która dotyka każdego i każdą z nas. O miastach, w których mieszkamy na co dzień, o tym, czy są inteligentne, zielone i czy spełniają nasze oczekiwania jako obywateli. A teraz, drodzy Państwo, nie pozostaje mi nic innego niż podziękować Państwu i ukłonić się Państwu nisko za to, że byliście z nami, za to, że nas wspieraliście swoimi perspektywami, swoimi głosami, swoimi podejściami do tego, czym jest Govtech, czym jest ta idea i jak ona powinna się dalej rozwijać. Wierzę, że jeszcze nie raz się spotkamy na naszej drodze. Wierzę, że idea Govtech, misja Govtech jest Państwu równie bliska co nam. Dlatego w imieniu Ministerstwa Cyfryzacji, w imieniu Departamentu Govtech Polska chciałabym bardzo serdecznie również podziękować ponownie naszym współorganizatorom tego wydarzenia. Mówimy tutaj o mieście Rzeszów, które przyjęło nas niesamowicie ciepło i wsparło nas we wszystkich aspektach organizacyjnych, oraz Politechnikę Rzeszowską, która pozwoliła nam na przemienienie tego fantastycznego budynku na prawdziwe miejsce cyfrowej rewolucji, rozmów o przyszłości Govtech. Dziękuję serdecznie Państwu i do zobaczenia.